gbǎví nukpɔ́ngɔ́ nú Royal TV Bénin xɔ́ntɔn, mǐ ɖɔ nǔ dó ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Mi kú dó fínfɔ́n, bó ɖi ɖě mi nywɛ́ ɖó ɖɔ sɛ ɖě mǐ dó gǔdo wá yi. Azǎn 20tɔ́ osun ɖě mɛ mǐ ɖe dɔn é ɔ́, azɔngbɛ́ mǐtɔn ɖokpó mɛ e è ylɔ́ ɖɔ Ahwanjínú Jacques, é yí afɔɖiɖe ɖokpó dó jɛ nukɔn ná mǐ. Wú wɛ nyí mɛ e mi nɔ mɔ ɖo nǔwiwa mǐtɔn ɖě nyí toxo jí. É ma sɔ́ ɖo mǐ mɛ ba. Ɖě tée ó nyí mɛxó ná mɛ kpo kpátákpátá, be nyɛ ɖɔ mǐ dó wá ɖo mimɔ mǐ lě. Mǐ yí jǒnɔ ɖé lɛ́ɛ bó ná mɔ tɛn bó ɖɔ xó dó jǐ étɔn, ɖe gbɛ hwenu étɔn, tagba ɖě jɛ yigɔ yigɔ étɔn lɛ́ɛ, nɛ̌ wɛ é ka yi gbɔn, nɛ̌ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ nywɛ́ gbɔn, be jǒnɔ ɖě kpo mǐ kpo ɖo kpɔ́ lɛ́ɛ, mi gbɔ ná yě ní dó yěɖée xyá mì. Má bɛ́ zɔn amyɔxwé ce, ba ce, nɛ̌ è ylɔ́ mi ɖɔ? Oo, yě nɔ ylɔ́ mǐ ɖɔ Gastéo, bɔ mǐ ɖokpó to akpáxwé ohan tɔn to Akplɔ́ Mislété. Nɛ̌ mi wá ɖo sinxwé ce mɛ, ba jɛ mi dó miɖée xyá. È nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Gaston Kutɔn, Zomadókɔkun acɔ́ɖónú wěmɛnu lɛ́ɛ tɔn zɔn Ajowunkan mɛ. É ná cɛ ná mi gbawǔ be aziza mɛxó wa we ɖě kpo mǐ kpó ɖe kpɔ́ ɖe nǔwiwa élɔ́ jí ɖě tée lɛ́ɛ be yě ó lɛ́ nɛ́. Mɛɖaxó Gastéo, mi nyɔ́ Ahwanjínú Jacques tawun, titewungbe tɔn ɖě è ylɔ́ ɖɔ Hunnɔgán Gbagbala, nɛ̌ mi ka nywɛ́ gbɔn? É ná cɛ ná we xósú. Mɛɖaxó mǐtɔn xi yí afɔɖiɖe ɖokpó dó jɛ nukɔn ná mǐ to sun ɖé mɛ mǐ to wá yi din. È nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ Jacques Hunnɔgán Gbagbala. Gbɛtɔ́ ɖé wɛ bɔ okú ɖé wá hu ylɔ́ kú lɔ, é hɛn nǔ gblé ná Benɛ́ sín to, bó ɖɔ hlán Valée sín to, mǐ ma gán jlɛ́. Ná é nyí mɛɖé bɔ nǔ e è nɔ mɔ to gbɛtɔ́ mɛ bó dó nɔ zán gbɛtɔ́, Mawu yi kpó lɛ́ kpó dó bú aclí nɛ́. Bɔ mǐ ka dó to fí, mǐ ma to fí ná mǐɖée. Mǐ to fí ná mɛɖé wɛ. Ná ɖě nɔ wá gbɔn, Jacques ma nyí mɛɖé e singán sún dó mǐ mɔ̌ ajiji. Mɛɖé Mawu ka ɖɔ mɔ̌ ɖɔ mɔ̌ é ná yi ɖó. Xúhlɔ́n tɛ́ wɛ nyɛ ɖó? Xúhlɔ́n tɛ́ yɛ wɛ yɛ xósú a ɖó? Mǐ ma ɖó xúhlɔ́n ɖé kpékpé. Húgǎn mɔ̌, mǐ ná to ɖɛ̌ byɔ́ ná nǐdɔ́n tɔn ɖɔ mɔ̌ ɖɔ nyɔ̌ wa kpó tó ma nyɔ̌ wa kpó. Oklúnɔ ní singán zé hwɛ tɔn zé kɛ, bó ka ná yí dó tɛn e mɛ yě nɔ yí mɛ wíwé lɛ́ɛ dó. Ná ɖě mǐ nyɔ́ Jacques gbɔn. Jacques gbɛtɔ́ ɖé wɛ bó ɖó sɛ́núnywɛ́, kɔndókpɔ́ ná gbɛtɔ́, ayi ɖe ɖ'ayǐ to hwɛndo mɛ. Hwɛndo mɛ ná fá, sinsɛngun ná fá, ayǐ e jí a te ná nyɔ́ bó ná ɖó yɛ̌yi. Jacques é nɔ xo kan. Ní mǐ gbɛ́ dó gblǎn dó xó tɔn ɖɔ mǐ ná nɔ fí bɔ zǎn ná kú. É ná cɛ ná mi gbawǔ. Zomadókɔkun, nɛ̌ mi lɛ́ɛ mi ka nyɔ́ Jacques gbɔn ɖe gbɛ hwenu étɔn, ɖó Jacques, Jacques mi nɔ yá wǔ ylɔ́ ɛ ɖɔ bɔ è ma mi titewungbe tɔn. Oo, xó Ajakavún, nǔ wɛ tɛ nǔwatɔ́ dó bɛ̌ má mɔ̌. Jacques sín fí ɔ́ tíntɔ́n é ta yě ɖě nɔ ɖɔ jlé yě hwe ɖě kpo sɔ́ mɛ wú. Nǔgbó wɛ, jɛ mǐ nyɔ́ ɖɔ mǐ ná kú, amɔ̌ jɛ mǐ nɔ ɖiké ná azǎn ní nɔ tɛn dó azǎn. Ɖó Jacques ɖo akpejí étɔn, nǔɖé è nɔ ylɔ́ ɖɔ xomɛgblé, é ma nyí ɖɔ kú é kú hwɛ̌ cóbɔ è ɖo xó énɛ́ ɖɔ. Xomɛgblé ɖě è nɔ mɔ ɖo animateur akpejí tɔn lɛ́ɛ jí sí. Ní Jacques a tɛ wa nǔ lɔ bɔ é vɛ́ nɛ́ ɖe akpejí a nǔ ko, é víví nɛ́ é ná ɖe nǔ ko. Wá yi din ɖě mǐ nɔ kpɔ́ tawun wɛ nyí wěmɛxwe ɖě mǐ ɖu ɖe Dangbo din. Ní un kpɔ́n yɛ énɛ́ lɛ́ɛ sɛ́ dó nɔ ɖɔ nɛ̌ gbɛtɔ́ ka ná nɔ gbɔn? Est-ce que è hɛn ná nywɛ́ ɖɔ azǎn atɔn gbe un jló ná kú a? Má nyí mɔ̌, è hɛn ná ná kwɛ́ mɛ ɖě nɔ hu, kú ɖě nɔ hu mɛ lɛ́ɛ ɔ́ bó ná xɔ gbɛ kpɛɖé dó alɔ nú mɛɖé. Ɖó Jacques tɔn ma se azɔn, è ma se nǔɖé, wá se kú ajiji bɔ ma nǔ ɔ́, ma blɛ́ mi ǎ, é dó ahanya kpɛɖé. É dó ahanya kpɛɖé, bó vɛ́ wǔ titewungbe. Un yí se ɖɔ mɔ̌ wɛ gbɛtɔ́ ɖé ɖe mǐ kpɔ́n lɛ́ɛ. É lɛ́ zun kpácá bó ka sɔ́ vɛ́ wǔ ná mǐ titewungbe tɔn, bɔ mi nɔ kanbyɔ́ ɖɔ xó jɔ xó ján wɛ a, xó jɔ xó ján wɛ a? Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ wɛ ná jlɔ́jɛ gbɛtɔ́ bɔ mǐ wá gbɛ fí, ɖɔ ogán ɔ́ sɔ́ xo, ma ɖo xó hlɔn ɖe kpékpé. Gastéo. Ogán ɖaxó. Ɖe gbɛninɔ gbɛzínzán Jaki tɔn mɛ káká wá tɔ́n jɛ ɖě mǐ ɖe din. Étɛ́ wɛ nyí nǔ ɖě é bló bɔ é hɛn ahun ná mi lɛ́ɛ bɔ nɛ́ mi kpɔ́n hlan mi nɔ ɖɔ Nya ɔ́ é kú nǔ wá ka yi, é yi tomɛ bó ná lɛ́ kɔ wá wɛ. Nǔ e Jaki wa é sukpɔ́. Yě ma gán tɛ xa. Nyɛ ɖě to fí kɔ́klɔ́kɔ́ wɛ, alɔgɔ́tɔ́ ɖaxó wɛ é nyí to projet ce lɛ́ɛ kpó mɛ. Ní è ka ɖɔ alɔgɔ́tɔ́, é ma nyí ɖɔ yě ní ná mɛ kwɛ́ wú wɛ nyí alɔgígɔ́ kɛ́ɖɛ́. Gbɛtɔ́ nɔ hɛn gbɛtɔ́ yi mɔ nǔnywɛ́. Gbɛtɔ́ nɔ hɛn gbɛtɔ́ sɔ́n ali ɖé jí jɛ alixo ɖé jí. Donc nǔ e Jacques ɖě kú dó mǐ, nǔ e nɔ wa ná nyɛ kɔ́klɔ́kɔ́, nyɛ Grâce Théo kɔ́klɔ́kɔ́, nǔ wɛ hwe dó mì, nǔ wɛ gblé dó mì to alɔnu alɔnu din. Mi ka ná ɖɔ ɖe jlɛ̌ lɛ́ɛ mɛ, mi mɔ ɛ yi jlɛ̌ nabí mɔ̌ mi wá ɖe kú étɔn se, xó tɛ́ mi ka nɔ kpɔ́ bó ɖɔ ɖě mi mɔ ɛ? Jacques, ná mǐ ɖɔ ɖě mǐ dó byɔ́ 2022, bó dó bɛ́ azɔ̌ sɔ́n 1er janvier, 2 janvier, mɔ̌ mǐ tɛ azɔ̌ wa káká káká yi jɛ 10 janvier. Fí ɖé kpékpé ɖě un ba yi animation gbɔn, sɔ ɖě fí lɔ dɛn ɖó, é nɔ wá fí lɔ, nɛ̌ mǐ ná ɖɔ nǔ dó toví lɛ́ɛ gbɔn, nɛ̌ mǐ ná dó xwegbe ná toví lɛ́ɛ gbɔn, tonúɖɔtɔ́ lɛ́ɛ, bó ma jɛ ɖɔ mǐ ní dó xwegbe ná yě, alɔ e jí mǐ ná nɔ, projet tɛ́ lɛ́ɛ mǐ ná basi to xwe e mɛ, 2022 sín xwe élɔ́ din, étɛ́ lɛ́ɛ wɛ nyí projet ɖě mǐ ná ba é? Mǐ ɖɔ xó énɛ́ lɛ́ɛ, mǐ ɖó projet alɔkpa alɔkpa ɖě mǐ ná ba yi gbɔn nǔ susu susu ma ka tínmɛ. Donc ní yě nyɔ́ ɛ ɖɔ kú tíin abǐ kú ná wá hu mɛ dó sɔ, ɖiɖě Anɔvíví ɖaxó ɖɔ gbɔn, yě gbɔ yě ná xa kwɛ́ ná kú ɖɔ kú ní jɛ ali. Jacques tɛ sɔ́ nyí mɛɖé ná Société Royale bɔ okú ma gán wá hu Jacques sɔ́n société lɔ mɛ ɖó mɔ̌. Parce que kpɛlɛcɛ bíbɛ́ azɔ̌xwé lɔ tɔn, yě xo kan, yě jɛ tukla d'é go, yě zán agbasa kpódó gan lɔ kpó. Fí ɖě nǔ lɔ ná wá nyɔ́ te bɔ yě ná wá ɖu nǔ lɔ sín gbɛ, bó ná ɖu bɔ vǐ ná ɖu, bɔ é ná nyí histoire ɖaxó ná Wěmɛ sín to kpódó ná Benɛ́ sín to blebu lɔ wɛ. Okú wá to xyá énɛ́ lɛ́ɛ zé hlán. Mais fí ɖé mǐ te égbé din, mǐ ma sɔ́ ná mɔ xyá énɛ́ ɖěvo. To Royal TV sín aliho jí, mǐ ma ná mɔ, mǐ ma sɔ́ ná se. Mɛ e gán dó mǐ go ɖé kpékpé ma tɛ sɔ́ ná jɛ mɔ̌ ɖiɖó énɛ́ mɛ. Ɖó Jacques, é ma nyí mɛ nyikɔ mǐ gán wɔn ɖó mɔ̌. É ná cɛ ná mi. Zogbɛ́n dó kɔ kpɔ́n ɖě mi ka se kú Jacques tɔn tlóló, étɛ́ wa mi ɖo agbasa mɛ? Ma blɛ́ mi, ɖěe un tɛ yi xo nǔ bó gɔ wɛ, bɔ un ko ɖó fatigue kpɛɖé. Un ka fɔ́n zǎn mɛ, un nɔ tá WhatsApp ce bó nɔ kpɔ́n ján bɛ́ sɔ́n gan 2, gan 3 mɛ énɛ́ lɛ́ɛ. Bɔ ɖěe un kpɔ́n nǔ lɔ, un tá nǔ lɔ tlóló bó mɔ Jacques sín photo bɔ yě kan paix à son âme bɔ un ɖɔ étɛ́? Nǔ lɔ sɔ́ hwǎn bɔ un ɖɔ un fɔ́n bó jɛ kɔ́xo jí. Un jɛ kɔ́xo jí ɖo fínɛ́ bɔ mɛ̌nu ná ylɔ́ ɖo gan e mɛ din káká bɔ é xo 6 heures. Wú wɛ ná zé portable bó ylɔ́ yě jɛ nukɔn ɖɔ étɛ́ wa Jacques a ɖɔ Jacques kú lele ɖɔ a. Un ylɔ́ PDG Royal bɔ un ɖɔ mɛɖaxó, nǔ lele mɔ din é ɖɔ a mɔ asi e gbɛ́ xixa mɛ ɖɔ é papa étɛ́ wa mi, un ɖo sɔ́sɔ́ ka bó byɔ́ xɔ mɛ. Bɔ un ɖɔ Jacques ó ɖo azɔn jɛ ɖ'ayǐ wɛ a? Oo, Mawu lɔsú mǐ ná ɖɔ nǔ dó e, ɖó nǔɖé lɛ́ɛ tíin bɔ é zé hwlá dó mǐ, bɔ mǐ ma nɔ mɔ. Ɖó nɛ́ è nǎ ɖɔ Jacques sín xó ɖo nǔwiwa étɔn lɛ́ɛ mɛ, é tayǐ ɖi ɖě è nɔ ɖɔ jí ɖé, mɛ e din, nɛ̌ è nɔ ɖɔ, má zé nyɛɖée xyá mɛ lɛ́ɛ bó sɔ́ hɔn bɛ́ dó yě, wú ɖɔhun sín nǔ wɛ é nyí, bɔ gbe jɛ́n mǐ ná dó mɛ ɖě lɛ́ lɛ̌ dó e lɛ́ɛ ɖɔ mi kú ɔ́ kpɔ mǐ ná ɖɔ, parce que é ná vɛ́ wǔ bɔ mǐ ná wɔn Jacques. É ná vɛ́ wǔ bɔ mǐ ná wɔn ɛ. Ɖó fí ɖé kpékpé ɖě mɔ we ɖe président, président, fí ɖé kpékpé ɖě mɔ we ɖe président, président, é ma ɖó ɖɔ a ma ylɔ́ ɛ dó nǔɖé kɔn bɔ é ná ba yɛ̌yi, a ma ylɔ́ ɛ dó nǔɖé kɔn bɔ é ná tɛ ɖɔ eyǒ ma jɛ. É tɛ ján, é ma ɖě ná ɖɔ wá we gbɔn ɖɔ émí ján, é ma nɔ nyɔ́ ɖɔ nɛ́, é ná to wá hwɛ̌ cóbó ná ba yi lɔ bó ná ɖɔ Mawu fí lě un jɛ din ɖ'ayǐ gbɔn, fí lě wɛ nǔ lɔ ma nyɔ́ ɖě é ná ɖɔ. Ényí ɖɔ è nɔ Mawu ní ná jǐdɔ́ ɖokpó ɖokpó mitɔn. Amǐ ní cɛ. Azizan lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ fí, mǎ gán ylɔ́ mi bɔ mǐ ná gɔn nǔɖé kpékpé ma ɖɔ nɛ́. Kújɛsú, étɛ́ mi sɔ gán ɖɔ ɖó Kújɛsú ɖě yí Jaki hu zɔn mǐ sí? Nǔ e tó gbɔn hangbe mɛ ɖe klé. Nǔgbó wɛ ɖɔ mǐ ma gán gɔn nǔɖé kpékpé ma ɖɔ. Seulement que òjlɛ́ ɖé mǐ ɖe mǐ nyɔ́ ɖɔ ani kpɔ́n sín hwenu mǐ ɖe. Mais có ka có mǐ ná ɖɔ nǔɖé kpékpé mɛ. Abala xwé kú e be hwɛ towe mlɔ gblé to gán ɖé xwé. Nǔ e a wa ná mì nyɛ ɖokpónɔ wɛ é vɛ́ ná. Mɛ gbɛ́ sɛ xlán we sín ɖɛ xo wɛ un ɖe. Abalaxwé Jɛsu e, hwɛ towe mlɔ́ gblé kpɔ́n. Nǔ e a wa ló, nyɛ ɖokpónɔ a wa nǔ lɔ dó. Amɔ̌ hwɛ towe ɖíe mlɔ́ gblé togán ɖé hwe gba. Jacques Gbagbala, animatɛ́ ɖaxó wɛ é nyí. Mɛ e nɔ hɛn hwɛndomɛnú lɛ́ɛ yi kplɔ́nyijǐ-alavɔ, wuma wɛ a yí hu dó gbanjo mɛ. Jacques Gbagbala e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Hunnɔ Gbagbala wú wɛ Abalaxwé Jɛsu wá hu dó gbanjo mɛ. Òkú Jɛsu e, kpɔ́n hwɛ towe mlɔ́ dɔn. Nǔ e kpo bɔ nyɛ te ó to lán byɔ́ lɔ. Mǐ ma sɔ́ to lán mɔ nǔ mɔ ɖé to Royal sín hwɛndo mɛ. Jǐxwéyɛhwe Aklúnɔ e, jalě yí ɖɛgbe ce se. Nǎ hwɛndo Royal tɔn ní mɔ jijɔ ɖó wlán. Okú kpáta, azɔn kpáta, Mawu ní bó bɛ́ sɛ, mǐ ní kpo nyɔ́ xó to kpɔ́n azizali ó. Royal TV we sín hagbɛ lɛ́ɛ kpó sɛ́ lán kpɔ́n mì, mǐ ma sɔ́ tó mɔ nǔɖé ná mɔ. Aklúnɔ Alánbí e, un zé gbe ce yi aga. Un nɔ ɖɔ Abalaxwé Jɛsu e, hwɛ towe mlɔ́ gblé. Nǔ e a wa ló, nyɛ wú wɛ a wa nǔ lɔ ná e. Gbɛ̌jídɔ́ we sín ɖɛ xo wɛ aziza ce te. É ná cɛ ná Grâce de Ogbawo, ná Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ wú wɛ ɖó nǔ lɛ́ɛ kpó kpátákpátá, wú wɛ mǐ sɔgán byɔ́ ɖɔ bɛ̌ sɔ́n din mǐ ní ma sɔ́ mɔ nǔ mɔ̌hunkɔ. Ɖi Royal sín xwé lɔ gbe we kpó ɖɔ xwé ɖé kpékpé ɖé mǐ nyɔ́. Gbɛtɔ́ jɔ ná kú, oga sɔ́ jɔ ná gbɛ, ṣìgbá Jɛ̌ ní ná mǐ azǎnga gbɛga ɖó ní ɖɔ ɖyɔ̌sú kpakpa un wá yi wá flín káká. É vɛ́ wǔ titewungbe. É vɛ́ wǔ Jaki. É vɛ́ wǔ. Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ná sɔ́ kplɔ́ akɔ́ gbɛ tɔn dó afɔ ná mǐ wǔ ɖě a jó dó dě ɔ́ lɛ́ɛ, ná fanfún ɖé mǐ nɔ ɖɔ, nǔ ɖě mǐ nɔ ko, mǐ ɖé lɛ́ɛ ɖě mǐ nɔ ɖe zunzun ɖe fí mlɔ́ ɖe nǔ ko ná. É wá yi ɖo mɔ̌ kpowun. Nyɛ ɖɔ sín wá yi nɔ mɔ mɛ nɔ zo dɔn ján wɛ. Mɛ e nɔ fí bó yi lɛ́ ján wɛ, bó wa azɔn élɔ́ lɛ́ɛ, mi nɔ dɔn, bó xo avun ɖo mǐ tamɛ. Mǐ ɔ́ su lɛ́ɛ mǐ ní nɔ fí, bó dɔ́ jǐ, bó hɛn to lɔ ɖó te ná ɖe mì jó. Zoma dó kɔ gbɔn, mǐ ní han gbe ɖé sɔ́ nu mǐ ɔ́ su kpákpá dɔn nu. Ɖěe gbɛtɔ́ nɔ kú gbɔn wɛ, ozoma dó un kpɔ́n bó ɖɔ nǎ gbɔ ɖo gbɛ ce. É ɔ́, mɛ̌ ná nyɔ́ gbegbe ná kú bó ná zé nǔ e nyɔ́ wá yi dódó? Yɛ ɖíe nyɔ́ nǔ lɔ wá jó, a ma hɛn ɖě xwe yɔ mɛ é. Mɛ̌ ná nyɔ́ gbegbe ná kú bó ná zé nǔ e nyɔ́ wá yi dódó mɛ? Yɛ ɖíe nyɔ́ nǔ lɔ wá jó, a ma hɛn ɖě xwe yɔ mɛ é. Akwɛ́ ɖo xɔ mɛ kpɔ́, hɛ̌nnu e akɔtɔ́ lɛ́ɛ wɛ ná ɖu, ajɔví ajɔví lɛ́ɛ wɛ ná ɖu, bó ná jɛ ayǎ ɖo yɔ towe nu. Xwé ɖo te kpɔ́, hɛ̌nnu e akɔtɔ́ lɛ́ɛ wɛ ná ɖu, ajɔví ajɔví lɛ́ɛ wɛ ná ɖu, bó ná jɛ ayǎ ɖo yɔ towe nu. Mɛ̌ ná nyɔ́ gbegbe ná kú bó ná zé nǔ e nyɔ́ wá yi dódó? Nyɛ ɖíe nyɔ́ nǔ lɔ wá jó, a ma hɛn ɖě xwe yɔ mɛ é. É ná jɛ ná mi gbɔ be mɛ ɖě kpékpé ɖě ɖe gbɛ fí, ɖě kpékpé ɖě a nyɔ́ wa gbɛ yɔ mɛ fí, a ma ná zé byɔ́ do mɛ. Jaki nɔ nɔ fí mlɔ́mlɔ́ toxo kpó mǐ kpó. É nɔ gbɔn fí lɛ́ɛ fí lɛ́ɛ bó nɔ yí yɛ lɛ́ɛ, bó nɔ zé mlɔ́ azé dó xyá mì ɖě té din. É yi ɖo mɔ̌ kpowun. Nǔɖé kpékpé nyɛ̌ví gángan lě gbɛtɔ́ mlɔ́ hɛn ná mǐ wú gbɛtɔ́. Nǔ lɛ́ɛ kpó vɔ̌ kpó vɔ̌ kpó wɛ. Ɖe gbɛ yɔ mɛ fí, mɛɖé tɛ ɖó afɔ afɔ jí ná we. Ɖɔ kpa yǐ dó kpowun, bó nywɛ́ ɖɔ Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ wú wɛ ɖó tito étɔn lɛ́ɛ. Ɖe gbɛ yɔ mɛ, mɛɖé kpékpé má tíin bó nyí ganglangan sú bó sɔ́ gán ɖɔ mì lɛ́ɛ ɖíe, ɖɔ é ná yi gbɔn lě ná mì. É ɖɔ jǐ wɛ ɖɔ gan lɔ xo, é ná nyí ɖo mɔ̌ ján wɛ. Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ gán ɖiké bó ná sɛ azǎn dó azǎn wú ná mǐ. Bɔ mǐ lɛ́ɛ mǐ ná kpo nyɔ́ xó ɖo vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ kɔn, asi mǐtɔn lɛ́ɛ kɔn, asú mǐtɔn lɛ́ɛ kɔn. É ná cɛ ná mi wǔ ɖě kpɔn mǐ ɖe nǔwiwa yɔ kɔn be mǐ ná gbɔn flɛ́n bó ná ɖɔ mǐ ɖe vivɔnu wá ná nǔwiwa mǐtɔn. Grâce de xótɔ́ e mǐ ɖó bó ná ɖɔ xlán gbɛtɔ́ lɛ́ɛ dó gbɔn ɖó mǐ ó nyɔ́ ɖɔ Jaki kú din gǒdó é dɔn. É jó vǐ dó bó jó asi dó. Linlɛn tɛ́ mɛ mi wa aziza lɛ́ɛ vlavo ɖó é nɔ fí, bó sɔ́ nɔ kpó aziza lɛ́ɛ kpó bó wa? Linlɛn tɛ́ mɛ mi nɔ, kabí ná wɛ mi lɛn ɖó ɖɔ gǒdó lɔ ní mɔ tɛn bó yi ɖó ná Jaki ɖě yi vǐ kpó asi kpó ní mɔ wá ɖɔ có sɔ ɖě ja? D'accord. Xó e un ɖó bó ná ɖɔ kléwún ná gbɛtɔ́ lɛ́ɛ kpó wɛ nyí ɖɔ mǐ okú tíin. Mɛ kpó wɛ nyɔ́ ɖɔ kú tíin. Ní mɛɖé ka kú, Mɛɖé wɛ nɔ kpo. Kpódó kpíkplí Royal TV tɔn kpó, kpódó linlɛn e to nyɛ Théo mɛ kpó, kpó ɖɔ xlá gbɛ̌ ce ɖě sɔ́ dó mǐ kpɔ́n lɛ́ɛ. Mi gbɔ ná mǐ ní sigǎn nɔ kpɔ́ bó jlá Jaki sín gǒdo ɖó. É ɖó vǐ, é ɖó asi. Nyɛ ma gǎn nɔ fí din ɖɔ mɔ̌ ɖɔ un zé vǐ ɛ́ bó yi zé dó azɔ̌ mɛ bɔ xó fó. Ma gǎn nɔ fí ɖɔ mɔ̌ ɖɔ un ɖó nǔ ɛ lě bó ná wa nú asi ɛ bɔ gbɛ étɔn ná dó nyɔ́. Mɛ̌ shigba ní mǐ zé dó programme mɛ bó xo ɖɛ, mǐ ná hɛn sɔ yě bɔ yě ma sɔ́ ná ví tɔ́, yě ma sɔ́ ná jɛ tɔ́ hɛn, bɔ vǐ lɛ́ɛ ná nɔ fí bó ná yí nǔ dó sɔ, bó ná wá jlá Jaki sín gǒdo ɖó. Parce que ɖěe òkú lɔ ko wá, étɛ́ wɛ nyɛ ɖó bó ná dó glɔ́n ali ná? Ma ɖó nǔɖé hú gǎn ɖɔ mɔ̌ ɖɔ mǐ ní wá nɔ gǒdo ná òví ɛ kpódó asi ɛ kpó, bó ná dó sigǎn zé gǒdo étɔn dó aga. É ná cɛ ná mi. Ɖɛ tɛ́ mi ɖó bó ná xo ná zoma dó kɔ kpɔ́n ɖe Jaki sín kú sín gǒdo xlá òví asi ɖě jó dó, kpó ɖɔ azɔ̌nwagbɛ́ étɔn lɛ́ɛ? Ná xo jijɔxo ɖɛ ná hwɛndo lɔ bǐ, ɖó é vɛ́ wǔ. A ɖo gbɛ mɛ fí bɔ é ma ko kpa we. A ɖo vǐ kpó asi kpó gúdo bɔ é ma ko kpa we. Able a wá tlɔ́n fí. Mǐ lɛ́ɛ ná yí gbe ɖɔ mǐ ná gɔ́ alɔ ná. É ma ná sɔ ní tɔ́ d'é kɔn, kabǐ nɔ d'é kɔn. Jǎwe jɛ́n mǐ ná gɔ́ azɔ̌ lɔ dó alɔ mɛ ná. É ná gɔ́ alɔ ná mǐ mɛ ɖě ná ɖó jlǒ ɖagbe, bó ná gɔ́ alɔ ná hwɛndo étɔn ɖě jó dó, bɔ è nǎ nyí nǔɖé ɖo tɔ́ gúdo, ɖi ɖěe Anɔví Théo ɖɔ gbɔn. Ɖɛ ɖě jɛ́n un ɖó bó ná byɔ́. É ná cɛ ná mi gbawó bé mɛ ce lɛ́ɛ, mǐ wá vivɔ ná nǔwiwa mǐtɔn, bé azǎn ɖokpó géé ɖě yě yí, bó ná mɔ tɛn bó ɖi Jaki bó ná zé ɖó tɛn tɔn gǒdó gǒdó tɔn tɔ́ dɔn mɛ wú wɛ nyí nyɔ̌nuzǎngbe ɖě ja to din, bɔ mǐ vɛ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ kpó ní ɖɔ fí ɖé a ɖe wá nɛ́ mǐ ná ɖɔ xó ɖabɔ ná Jaki ɖó kpɔ́. Yě ná zé yi amǐsa mɛ, mɔ̌ wɛ yě zé zɔn sin fífá mɛ, yě ná zé wá Royal bó ná bló nǔ e bló tito gǒdo tɔn lɛ́ɛ ɖe fí, yě ná bló kpó é kpó. Yě bló énɛ́ gúdo, yě ná zé wá yi hɛ̌nnu mɛ vlavo ján wɛ kabǐ hwɛ̌ kpó bó ná zé jɛ amǐsa mɛ, hwɛ̌ bó ná wá zé jɛ nɔtɛn tɔn gǒdó gǒdó tɔn tɔn mɛ. Bɔ mǐ vɛ ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mǐ ní te ɖɛ mɛ nɛ́. Ná Ablaxámu ní kɛ alɔ bó yi Aklúnɔ gbɛtɔ́ ná ɖi ké bó ná xyá azǎn dó azǎn, sun dó sun, sɛ dó sɛ wú ná ɖi kpó kpó awe lɛ́ɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ, é ná cɛ ná ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Bé ma ná nɔ yí élɔ́ lɛ́ɛ dó nɔ ɖɔ nǔ dó mǐɖée lɛ́ɛ wá, adabo ayǎjɛ lɛ́ɛ kɔn wɛ mǐ ná nɔ nɔ. Bé mǐ ná sɔ́ ɖi mǐɖée mɔ ɖo jijɔxo mɛ ɖi azǎnví ɖě ja lɛ́ɛ mɛ. É nyɔ́ kɔn wɛ mǐ ná nɔ lobo ná ɖɔ ami kpowun ɖɔ zuma ɖé mǐ ná zé té tɔn ɖó flɛ́n, bɔ nɛ́ jɛ tɛ́núgbe ɖěvo ɖě ja, mǐ ná sɔ́ kpé ɖo wiwa ɖěvo lɛ́ɛ kɔn. Òkú Ablaxwi Jɛsú, gbɛtɔ́ ɖě wá gbɛ mɛ fí, bó zé kɔ kpɔ́n jǐxwé bó mɔ hwezizɛ. Ní gan étɔn xo, é ɖó ná lɛ́ kɔ yi dandan, bó ná yi ɖó gbe nǔ ɖě sɛ́ zɔn ɛ bɔ é wá wa fí lɛ́ɛ dɔn. Gbɛtɔ́ yɛɖagbekpɔ́ntɔ́ Royal TV Bénin tɔn lɛ́ɛ, mɛ vívɛ́ ma ná wɔn kpɔ́n gbeɖé ce. Mɛɖaxó ce ɖě kpó ɖě kpó nɔ má akpótín ɖokpó lɔ ɖe fí, bɔ mi nɔ kpɔ́n mǐ ɖe atɛ́nígbe lɛ́ɛ bǐ pátápátá. Hunnɔgán Gbagbala, è jó mì dó. É ma sɔ́ ɖe fí ba. Nɛ́ un ylɔ́ ɛ din é ma sɔ́ sigǎn sí ɔ́, sɔ́n gǔzángbe azǎn 21tɔ́ zɛ azǎn 20tɔ́ azǎngagagbe, sun ɖě mɛ mǐ ɖe ɔ́ dɔn, xwefó 22tɔ́ lɔ dɔn. Mɛɖaxó ce nɛ́ é jó gbigbɔ dó. Òkú atɛnkpɔ́n. Mɛɖagbekpɔ́ntɔ́ Royal TV Bénin tɔn lɛ́ɛ, nǔwiwa énɛ́ tɔn wútu wɛ zɔ́n bɔ un yí yě wú ɖě nyí wěxɔmɛví nǔkplɔ́ntɔ́, bó nyí mɛ bó nyɔ́ ɛ ganjí, bó nyɔ́ Jacques Ahwanjínú, Hunnɔgán Gbagbala Zombɔ. É kplɔ́n nǔ mɛ ɖě jɛ nukɔn ayǐ lɛ́ɛ, ká yě kpó é kpó nɔ kɔ́ ɖokpó lɔ mɛ vlafo. Ɖěe è nyɔ́ ɛ gbɔn é, mi ná se ɖe nu étɔn. Nya kábɔ, nɛ̌ a ɖe gbɔn a mi? Dó hwiɖée gésí ná yɛɖagbekpɔ́ntɔ́ Royal TV Bénin nɔ lɛ́ɛ. Ɖě ɔ́, è nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Denagán Claude, bɔ élève nyí mì, bɔ un ɖe première CEG 1 Dangbo. É ná cyá we. Mɛɖaxó ɖě ɖe amyɔ ce xwé fí ká bɔ tá yi. Mi dó miɖée gésí ná yɛɖagbekpɔ́ntɔ́ Royal TV Bénin tɔn lɛ́ɛ. È nɔ ylɔ́ nyɛ ɖɔ Fatɔn Chani ɔ́, un ɖe CEG 1 Dangbo, élève en classe de première. Kɛ́ɖɛ́ ɖiɖée mi ɖe sise zɔ́n nǔ étɔn gbɔn ɛ. Mɛɖaxó Afatɔn, mi nyɔ́ hunnɔgán Gbagbala a? Nyɔ́. Nɛ̌ mi nyɔ́ ɛ gbɔn? Mɛɖaxó nɛ́ ma nyí mɛɖaxó ɖě ma ka nyɔ́ ɖe nɛ́. Mɛɖaxó mǐ nɔ vívɛ́ ɖe. Ɔ́ bló kú kpɔ́n ɖe CEG mǐtɔn. É ma nyí ɖi ɔ́ kpɔ́n. Grand frère mǐtɔn lɛ́ɛ wɛ hɛn ɖe 2018. Wɛ hɛn grand frère towe lɛ́ɛ. Grand frère mǐtɔn lɛ́ɛ wɛ hɛn. Mɛɖaxó nɛ́, mɛɖaxó ɖé bɔ é kpɛ́n mɔ bɔ ɖe yi. É ná ylɔ́ bó kplɔ́n nǔ we. Ní é bló nǔ bɔ a mɔ ɖɔ é mɔ ɖɔ é ma nyɔ́, é ylɔ́ nya lě e nɔ bló gbɔn, lě e nɔ bló gbɔn. É mɛ mɛɖaxó ɖé mɔ nɔ zé wí ɖe gaga. É nɔ kɔn xá mɛ bǐ, élève a nyí a, nɔví a nyí a, mɛ bǐ é nɔ kɔn xá. Un nyɔ́ mɛɖaxó nɛ́ bɔ é nɔ vívɛ́ ɖe, ɖě un se wlɔ́ ɛ, é vɛ́ ami. É vɛ́ ami tawun mɛɖaxó. É ná cyá mi, mɛɖaxó, mi nyɔ́ hunnɔgán Gbagbala a? Mi nyɔ́ monsieur Jacques ma. Nɛ̌ mi nyɔ́ ɛ gbɔn? Ɖě ɔ́, Dangbo e jí mì ɖó, bɔ un wá ɖo Dangbo. Ɖě un ɖe kpɛví nɔ mɔ ɛ. Jǐgbézun ɖě ɔ́ nɔ. Gǎn mɛ ɖě ɔ́ Jǐgbézun wɛ wɔ zu ɖe quartier ɔ́. Bɔ nɔ yi xwé tɔn gbe. É nɔ sa nǔ kpɛví lɛ́ɛ nɔ xɔ, é mi fɛ́n nɔ kplɔ́n nú mì. É nɔ bló lě, lě e nɔ bló. Amǎ ga tún ɖe tɔn xɔ́ xó tɔn jí wá wɛ. Bɔ ní a nyi akán d'é jí, ní a ylɔ́ we ɔ́, ní a byɔ́ ɖu ɖɔ mi ná, ní a ná we. Má dó nyi akán ɖe we. Bɔ é wá hɛn ɖɔ ɖó mlǎ wú lɛ́ɛ vɛ nukɔn ɖé ɖɔ ɖe kɔ yɛ. Ní gǎn mɛ ɖɔ ɖe troisième, é lɛ́ ɖe première gǎn lɔ mɛ. Bɔ é zɔ hɛn é ɖe philo mɛ, philo nɔ bló ayi. Bɔ nɛ́ é gɔ, è nɔ ɖe xó wíwɛ́n lɛ́ɛ ɖɔ, bɔ nɔ ɖɔ a se ɔ́ mɛ lě ɖɔ lě din a, lě ɖɔ lě din a, nɔ ɖɔ a, xwé ɖɔ ma se, mɛ ɖɔ mɔ̌, nɔ ɖɔ a xwé fofó wɛ ɖɔ mɔ̌, mɛ ɖɔ mɔ̌, mɛ ɖɔ fofó, bɔ é nɔ kpin, é nɔ ná, é nɔ ɖɔ comédie lɛ́ɛ, bó nɔ kplɔ́n nú yě, é wa nǔ zán, é wa nǔ dín. Hunnɔgán Gbagbala ɖě a nyɔ́ ɛ gbɔn nɛ́, nǔtɛ́ lɛ́ɛ wɛ nyí nǔ ɖě e nɔ wa ɖe kɔ́xo towe jí hweɖénu a ɖe xwé gbe ɖó vo ná wěxɔmɛ sín nǔwiwa lɛ́ɛ ɖiɖée a kpin Manga sín tan gbɔn din, bɔ é nyí nǔ bó hɛn ahǔn wá we, bɔ ɖě e tɛ́ tlɔ́n fí sɔ din, a hɛn a ná nɔ flín. Lɛ Zombɔ blɛ́ ɖɔ nɛ lɔ Zombɔ, bɔ nɛ́ é ɖe kɛkɛ́ jí. Ɖě ɖe gǎn mɛ kɛkɛ́ xɔ kɛkɛ́ dǎn ɖe, ká kpɛví nɔ ɖe fán. Bɔ nɛ́ jí bɔ mǐ mɔ bo ɖɔ fofó fofó nɔ nɔ te. Bɔ nɛ́ mǐ ɖɔ ní ná ní má ɖɔ nɔ byɔ́ lɔ hwɛ bɔ é nɔ da hwɛ má ɖó susu. É ylɔ́ mì ayi mì má. Nɛ́ mɛ atɔn ylɔ́ mì má má se ɖɔ mɛ ɔ́ yi bɔ mɛ ɔ́ ma yi. É nɔ ná mì. É nɔ ná mì kwɛ́. Kwɛ́ ɔ́, é nɔ kplɔ́n nú mì d'é jí. Mɛ é xɔ mɛ ná we exercice ɖé, bɔ é hun gǎn we, bɔ a zé jɛ te tɔn. É nɔ ɖe mɛ ɖó ali jí. É kpɔ́n nɛ́ bɔ zu é ma nyí awa xwé mɛ, awa nɔ mɛ zín ɖe, bɔ é ma nyɔ́ ɛ nɔ ɖɔ yɔ ke mì ɖě nɔ te mì ylɔ́ mɛ ɖó kanbyɔ́, bɔ a nɔ te ylɔ́ mɛ ɖó kanbyɔ́ nɛ́ gló nya zó kɛ jí káká yi bɛ́ ɔ́ xwé, bɔ mì ná bló ɖó kpɔ́, bɔ a ná wá xwé gbe. Mɛɖaxó Afatɔn, ɖe wěxɔmɛ sín akpáxwé é kplɔ́n nú mɛɖaxó towe lɛ́ɛ. Nǔkplɔ́nmɛtɔ́ lɛ́ɛ, yě nɔ ɖó akpáxwé yětɔn vívɛ́ lɛ́ɛ, mɔ̌ ɖokpó lɔ yě sɔ́ nɔ ɖó akpáxwé ɖé lɛ́ɛ flɛ́n. Akpáxwé tɛ́ lɛ́ɛ wɛ a mɔ ɖe mɛɖaxó hunnɔgán Gbagbala Jacques Ahwanjínúsí ɖe wěkplɔ́nmɛ sín akpáxwé ɖe wěxɔmɛ mǐtɔn ɖe hwe étɔn nu hweɖénu e ɖe nǔ kplɔ́n nɔví ɖaxó lɛ́ɛ? Mɛ ma gán ɖɔ mɔ nǔ nyanya ɖé sí, zɛ nǔɖé nɔ kplɔ́n mɛ lɛ́ɛ wú ca. Nyɛ fí ɖé xo nyɛ xo xo kpɔn ɖó un bló pareil ɖé lɛ́ɛ wá yi, bɔ papa ce sín gǎn soudeur Ama Ligbɛ, é mɔ bo kplɔ́n mɔ wá xwé nɔ gbe, bɔ nɔ nɔ xwé nɔ gbe fínɛ́. Bɔ nɛ́ jɛ sɛgbɛ yɔ mɔ kplɔ́n terrain nya nɔ mɔ ballon, on ɖe terrain ɖokpó wɛ wá kplɔ́n mɔ. Bo xo alɔ mɛ ɖɔ wě nɔ kplɔ́n sɔ́ gbe nɔ yi gbɔn ma wɔ zɔn ɖe gbe bɔ ká yi te ɖɔ wɛ zɔn ɖe gǎn nɔ mɛ. Bo yí terrain yi wɛ xo ballon gbɔn ma kplɔ́n bo yi zɔn asi ɖɔ wě nɔ kplɔ́n ɖe gbɛ fí. Hunnɔgán Gbagbala ma sɔ́ ɖe fí ba mɛɖaxó Afatɔn ɖě a ɖe flɛ́n din é, mɛɖaxó énɛ́ é ma fí. Xó tɛ́ lɛ́ɛ kpó xó tɛ́ lɛ́ɛ kpó mɔ̌ wɛ nyí xó bɔ a singán ɖɔ n'i ɖi gǒdó mɛ é dɔn? Xó e gǎn ɖɔ wɛ nyí ɖɔ ó kú ó trophée Mawu gǎn mɔ ɛ. Mais Sɛ́ ní zé ɖó tɛn ɖagbe mɛ kpowun. Que son âme soit repose en paix. Que la terre lui soit légère. Mɛɖaxó, gbɛtɔ́ jɔ wá gbɛ, é sɔ́ jɔ ná kú, bɔ kú ɖokpó wɛ tíin gbɛtɔ́ hɛn ná kú. Jacques ma sɔ́ ɖo fí ba. Hwɛndo mɛ tɛ́ lɛ́ɛ, kabǐ xógbe tɛ́ lɛ́ɛ wɛ nyí xógbe vívɛ́ towe, ɖiɖě a nywɛ́ gbɔn, bɔ yě kpó kpó mi nɔ kɔ́xo ɖokpó lɔ́ jí, bɔ ní jɛ sɔ din, kabǐ atɔ́ɔ́n fí din a ma sɔ́ sigǎn mɔ ɛ ba, ɖiɖě a ko ba ɛ kpo ɖó, è nǎ zé ɖó tɛn tɔn gǔdo gúdo mɛ zaanɖé din. Xó tɛ́ lɛ́ɛ nyí xó vívɛ́ ɖě a sigǎn ɖɔ ná Jacques? Nǔ ɖě un jló ná ɖɔ é ɔ́, Mawu ní zé ɖó tɛn ɖagbe mɛ, bɔ godo mɛ nɔ ma gblé. Ɖě kú é jó yɔkpɔ́ lɛ́ɛ dó, yɔkpɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ, Mawu wá kpɔ́n yě. Bɔ mɛ ɖě ná kpɔ́n yě ka bɔ ahwan ma wá ɖe kpé yě. Bɔ fífá nyɛ tɔn. Mɛɖaxó Afá tɔn, é ná vɔ́ cyá mi ahwla ɖokpó gɔ́. Jacques Ahwanjínú é nyí ɖokpó ɖo Royal TV sín mɛ lɛ́ɛ mɛ, bó nɔ nɔ fí kpó ɖokpó bɔ mǐ ɖokpó lɛ́ɛ nɔ bló toxo ɖo fí. Ényí mǐ sɔ́ tlɔ́n fí bɔ é jɛ toxo mɛ, é nɔ nɔ akpɛkpɛ jí, bó nɔ hɛn vǎn, bó nɔ ɖe nǔ sukpɔ́ sukpɔ́ dó ali jí. Mǐ ɖɔ animation, nǔ sukpɔ́ sukpɔ́ tɔn. Mi nɔ mɔ ɛ nǔgbó a? Mi ka sɔ́ nɔ mɔ ɛ ɖo nǔwiwa Royal TV tɔn lɛ́ɛ mɛ? Nǔwiwa étɔn lɛ́ɛ ɖo akpá énɛ́ lɛ́ɛ xwé, nɛ̌ mi nɔ mɔ gbɔn? Gbɛtɔ́ alɔkpa tɛ́ nyí ɖo akpá énɛ́ lɛ́ɛ xwé ɖo azɔ̌n journalisme sín akpáxwé? Ma bɛ mɛ ɖé nɛ́, gbɛtɔ́ yɔ gbɛtɔ́ bó gǎn nɔ journaliste lɛ́ɛ sín tɛnmɛ. Ɖó é nyɔ́ xó, é nɔ ɖɔ xó wɛn, é nɔ ɖɔ xó bɔ nɔ nyɔ́ nǔ ɖɔ ɖe. É nɔ dó nǔkíko, é nɔ ná nǔnywɛ́ gbɛtɔ́, xóɖiɖɔ énɛ́ lɛ́ɛ mɛ. É ma nyí xóɖiɖɔ kɛ́ɖɛ́, é nyí mɛɖé bɔ ní è ɖɔ ma ná vlɛ́ hlɛ́n wú ɔ́ sú kpákpá, é sɔ́ nɔ vlɛ́ ma ná hɛn ganjí, bó nɔ gbɛ̌ta sukpɔ́ sukpɔ́ mɛ, bɔ mi nywɛ́ ní nyí ɖɔ è nǎ ɖu balé, é nɔ balé sín gbɛ̌ta lɛ́ɛ mɛ. Mǐ lɛ́ɛ Dangbo fí, mi ná mɔ ɛ dandan. Hwe énɛ́ nu, nɛ̌ mi ka nɔ mɔ ɛ gbɔn? Hwe étɔn nu ní ɖɔ é ɖo azɔ̌n mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ wa? Un nɔ mɔ ɛ, ɖó un nɔ mɔ ɛ bɔ é nɔ xo nu. É nɔ ɖo club mɛ nɔ xo nu kpódó papa Jacques nú lɛ́ɛ kpó. Ma bɛ mɛ ɖé nɛ́ bɔ é nyɔ́ có ɛ. É nɔ bló nǔ wɛn, é vɔ́ se gan. Ní è ɖɔ ní xo nu, ní sɔ́ akpakpa wɛ, mɛ ɖé nɛ́ nyɔ́ ɛ. Nǔgbó wɛ, mɛɖaxó, Jacques Ahwanjínú nyí ɖokpó ɖo Dangbo fí, bɔ ní ɖɔ to fí ɖé, tovali ɖokpó ɖe ɖo Dangbo fí ɔ́, è nɔ ylɔ́ ɖɔ Base ɖo Dangbo. Ní a ɖo Dangbo fí jɛ́n wɛ a nǎ nywɛ́. É nyí ɖokpó ɖo gbɛtɔ́ ɖě ɖo Base lɛ́ɛ mɛ. Mǐ ná kanbyɔ́ mi ɖɔ mi mɔ nukúnnú jɛ mɛ nǔgbó a? Gbɛtɔ́ alɔsú ján wɛ é nyí ɖo Base lɛ́ɛ mɛ flɛ́n a? Bɔ ɖě é tlɔ́n flɛ́n din, akpá tɛ́ xwé kpó akpá tɛ́ xwé kpó wɛ é sigǎn ɖi Dangbo sín to ɖe? Mɛɖaxó Jacques. Base, è nɔ xo, fí ɖé ɖɔ Base ɔ́, we è nɔ xo flɛ́n. È nɔ xo we bó sɔ́ nɔ kplɔ́n nǔ. È ɖɔ tí kú nɔ mɔ ɖo Base ɔ́ flɛ́n. Mɛɖaxó nɛ́ ɖě yi din. Nú wɛ bɔ mɛ afu Dangbo ɖě nɔ ɖɔ mɛxó ɖaxó ɖokpó nɛ́ kú, nǔ ɖaxó wɛ, bibliothèque ɖaxó wɛ bó fyɔ́. Nǔ wɛ bó fyɔ́ ɖo nú jeunes lɛ́ɛ, ɖo é manqué mi tlán. Ɖó nɛ́ è ɖɔ nya xo, è ɖe nú xo fí ɖé abǐ wɛ xɛ kpo jɔ́ jí. Ní a bo jɛ jɛ xwé, a sɔ́ gɔ́ lɛ́ kɔ akpo ɖo. Ma kpɔ́n wlɔ jɔ kwɛ. A kpɔ́n jǎn wɛ. Ɖě kpékpé ɖě a, é kpɔ́n a nya mlíɔn, bó ɖe lɛ̌nkpɔ́n bó ná sú sɔ wá mɔ̌ ɔ́, tɛ̌n a wɔn hwɛ. A gǎn kpɔ́n fó bó jɛ bó sɔ́ gɔ́ lɛ̌nkpɔ́n ɔ́ yi. É nɔ bló nǔ wɛ tlán. Ɖě kú fɛ́n ɖě ɔ́ ma zé nɛ́ gigo lɛ́ɛ, è nɔ xo tournoi ɖe. Mɛ tournoi finale ya din. Mɛ ɖé ná nɔ nukɔn bá interpréter, mɛ ɖé ná bló nǔhwɛ́nhwɛ́n bá bló commentaire ɖó gbe mɛ ayi. Ma nɛ́ nya mɔ mɛ mɔ̌ bɔ ma zé ɖó tɛn tɔn mɛ. Nɛ́ bó dɛ mɔ, é bló káká, é kpo d'é wú ján wɛ. É ma gǎn ɖɔ mɛɖaxó Jaki tɔn. Jaki é nyí ɖokpó ɖo Dangbo, bó nyí ɖokpó ɖo Ɔ̌gbótɔ́láwú, mɔ̌ ɖokpó lɔ é sɔ́ nyí ɖokpó ɖo Benɛ́ɛ tomɛ fí. Mǐ ɖɔ é nyí ɖokpó ɖo Aflíka sín to lɔ mɛ, ɖo xóɖiɖɔ sín akpáxwé. Nǔ ɖé ná nyí nǔ bó ná dó nǔkíko ná gbɛtɔ́ bó ná hɛn ayǎjijɛ wá nɛ́. É jɛ Royal TV Bénin, Jaki é ɖo fí bó nyí alɔsú ɖokpó bɔ è ma sigǎn ɖe kpo ɖo nǔwiwa étɔn lɛ́ɛ mɛ. È sɔ́ byɔ́ Dangbo toxo lɔ mɛ, è ɖó ná mɔ ɛ dandan. Nǔkplɔ́nmɛ sín akpáxwé, Jaki ɖokpó lɔ wɛ. Gbɛtɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn hɛn ná fɔ́n gbe ɖokpó kpowun, ma jɛ azɔn, ma yí para, ma yí Ɛndo, mɔ̌ ɖokpó lɛ́ɛ ma sɔ́ yí Ebisin ɔ́ sú, bɔ è ɖɔ agbɔ̌ kpé mì kpowun wɛ nyí kúkútɔ́, é ma sɔ́ ɖo fí ba. É ma wa nǔɖé, Kújɛsúmlɔ́ sɛ́ wěma étɔn dó mɛ bɔ mɛɖé nɔ gɔn. Mǐ mɛ bǐ wɛ ná lɛ́ kɔ bó ná yi mɔ Jaki. Nǔwiwa étɔn to mǐ ɖe ɖo fí tée din, ɖě nyí azǎn 30 é hwe 2tɔ́ sun ɖě mɛ mǐ ɖe ɔ́ tɔn xwé fó 2022tɔ́ lɔ́ tɔn bó ná zé ɖó tɛn tɔn gǔdo gúdo tɔn mɛ. Jacques Ahwanjínú, hunnɔgán gbagbala, Zombɔ, Dangbo to bǐ ɖe vǐví we. Yi, ní a jɛ dɔ̌n ján wɛ, kplɔ́ kɔ́ gbɛ tɔn dó afɔ nu ná mǐ wú ɖě nyí hǎgbɛ́ towe, Royal TV Bénin fí lɛ́ɛ, bó kplɔ́ kɔ́ gbɛ tɔn dó afɔ nu ná Dangbo to bǐ blěbǔ. Vǐ towe lɛ́ɛ, ma jó yě dó. Gbɛtɔ́ ɖě sín gǎn nyí gbɛtɔ́, ɖě nyɔ̌nu mɛ, ɖě súnnu mɛ, yɔkpɔ́vú mɛ kpódó gǎ ɖě mɛxó mɛ, bó ná kpɔ́n yě, bɔ yě ná nyí vǐ afɔ́nnu bɔ zǎn ná kú, bɔ kú ajiji ɖě wá zé we vawun ɔ́, é ma ná zé yě yɛ. Ɖe gbɛtɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn dó afɔ nu ná yě. A ti nɔ yětɔn. Jaki, yi, kɔ́gban ma ná kpɛn we. Alǐndɔn towe, é ná mɔ fífá, é yi gbeɖé. Gbɛtɔ́ wǎnyínámɔnɔ, yɛmadogbɛjítɔ́ axɔ́lúhwɛndo Royal TV Bénin tɔn lɛ́ɛ, un ɖɔ nǔ dó ɖokpó ɖokpó nɔ mitɔn lɛ́ɛ bǐ kpákpátá bó ɖɔ mi ɖɔ zimale mi ní kúdó azǎn tɛ́ tɔn jí lobo kúdó yɛ ɖagbe kpínkpɔ́n ɖe fí ɖé mi ɖe lɛ́ɛ bǐ. É fó, é fó, bɔ é nyí ɖɔ fó ján é fó nǔgbó. Mǐ dó gbe ná mi mɛ e nyí mɛkpɔ́ntɔ́ Royal TV Bénin tɔn lɛ́ɛ bó ɖɔ mi kúdó gǎn ɖé mɛ mǐ ɖe wɛ. Nǔ wɛ jɛ akɔ́n jí bɔ gbɔjɛ́ ma yi do ɖo Royal TV. Gbǎví nukpɛ́nnɔ ɖě mǐ yí wǎn ná bɔ mi nɔ kpɔ́n. Mi nywɛ́ ɖɔ awě ɖé fɔ́n bó xo Royal TV sín xwé lɔ ɖo mɛ e nyí gǎn bó kpacɛ ná mɛ e nyí anɔ̌núgbe mǐtɔn dótɔ́ lɛ́ɛ ɖe Royal TV jí fí, mɛɖaxó Jacques Ahwanjínú. Azǎn gaga gbe, azǎn 20gɔ́ Lidósun xwe 2022gɔ́ éyɔ́ ɖě mɛ mǐ ɖe wɛ mǐ ná fɔ́n. Mǐ fɔ́n kpódó aluwɛ énɛ́ kpó, mǐ se ɖɔ Jacques Ahwanjínú é nyí mɛ bó zé afɔ ɖokpó bó jɛ nukɔn ná mǐ ná. Mǐ kpé kpɔ́ ɛ nɔ kpɔ́, bó ɖɔ xó dó kpɔ́, bó to dó kpɔ́ ɖe gǔzángbe, bɔ é ka jɛ azǎn gaga gbe bɔ é dó amlɔ bó ma sɔ́ nyí fínfɔ́n dó mǐ mɛ fí tɔ́. Mǐ dó gbe ná mi mɛ e se xó énɛ́ bó ɖe alɔ ɖó akɔ́n jí ná mǐ tɛnmɛ ɖé tɛnmɛ ɖé lɛ́ɛ bǐ. Mi ka ná nywɛ́ ɖɔ Jacques Ahwanjínú gbɛhwenu étɔn e nɔ tito ɖé lɛ́ɛ mɛ wɛ zɔ́n mǐ zé nǔwiwa élɔ́ ɖó te bó yí gbɛ̌ ɖě mɛ é nɔ bó da ayihún kpódó yě kpó lɛ́ɛ sín mɛɖiɖe awe bɔ mǐ kpódó yě kpó ɖe fí. Mɛɖaxó, mi kúdó lě hwenu. Nɛ̌ mi fɔ́n gbɔn mi? Fɔ́n ganjí. Mi dó miɖée gésí ná mɛkpɔ́ntɔ́ Royal TV Bénin tɔn lɛ́ɛ. Yě nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Yɔnɔfɔn Eric. Un zɔn Dangbo, Agɔnwló mɛ. Bó nyí étɛ́watɔ́? Un nyí alɔnuzɔ́watɔ́ tailleur. Bó ka zɔ́n bló théâtre. Mi manahɛnvlɛ́tɔ́ ɖokpó. Kpɛɖé kpɛɖé. Gbɛ̌ tɛ́ mɛ mi ka nɔ vlɛ́ manahɛn lɔ ɖe? Nɔ vlɛ́ manahɛn le Les Mouches Tonassé Dangbo. Mouches Tonassé Dangbo tɔn. Mǐ se bó nywɛ́ ɖɔ Jacques nɔ gbɛ̌ mɔ̌hunkɔtɔn mɛ, gbɛ̌ énɛ́ lɛ́ɛ mɛ wú wɛ mǐ mɔ nǔwiwa étɔn lɛ́ɛ ɖe káká bɔ mǐ kpé kpó wá ɖe kpɔ́ káká jɛ azǎn ɖě gbe é wá dó gǒdó mǐ fí wɛ. Nɛ̌ mɔ̌ Jacques byɔ́ Mouches sín gbɛ̌ mɛ gbɔn, mi sɔ tínmɛ kpɛɖé ná mì? Jaki. Ɖě Jaki byɔ́ mǐ mɛ gbɔn ɛ, é nɔ ɖɔ xó kpɛɖé kpɛɖé, bɔ mǐ nyɔ́ ɛ, mǐ nyɔ́ ɛ ɖě mǐ nyɔ́ mǐɖée gbɔn tlóló lɛ́ɛ. Bɔ é su gbe ɖokpó bɔ yě nɔ bló nǔɖé ɖe katolíki. Bɔ é bló nǔɖé ɖe katolíki bɔ mǐ mɔ ɛ bó ɖɔ ɖɔ nya. Étɛ́ mɔ̌ é bló nɛ́? É bló, yě nɔ ɖú we. Yě nɔ ɖú we. Yě nɔ bló ballet bó nɔ ɖú we. Ballet bó nɔ ɖú we. Bɔ zɔn wɛ nɔ bló animation bó nɔ ɖɔ xó bɔ ní ɖɔ xó hwlɛ́ nú wá ko nǔ ján wɛ. Bɔ fí ɖé mǐ sɛkpɔ́ ɛ ɖɔ nya, bló demande bó byɔ́ Mouches mɛ. Bɔ ní un kpɔ́n din Jacques ɖe lá, bɔ mi mɛ ɖě nyí Mouches sín mɛ lɛ́ɛ mi mɔ ɖɔ nya élɔ́ nǔɖé ɖe así étɔn bɔ ní mǐ tɔn sɛkpɔ́ bɔ é byɔ́ gbɛ̌ mǐtɔn mɛ kɛ́ɖɛ́, é ná hɛn nukɔn yiyi wá ná gbɛ̌ mǐtɔn. Ganjí. Bɔ ɖě Jacques byɔ́ Mouches mɛ gbɔn nɛ́. É ná cɛ ná mi, mɛɖaxó, mi kúdó lě hwenu. Mi dó miɖée gésí ná Royal TV Bénin kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ. È nɔ ylɔ́ nyɛ ɖɔ Nǔmatín Agɔsú Kómu, bɔ un zɔn Dangbo, bó nɔ wa azɔ̌ ɖo mairie Dangbo tɔn. Mi nywɛ́ ɖɔ gbɛ̌ kpíkplé ɖé ɖe Dangbo tomɛ fí bɔ mi ɖó nyi ná ɖɔ Base. Gbɛ̌ alɔkpa tɛ́ nyí mɔ̌? Mǐ ɖó gbɛ̌ kpíkplé bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Base. Gbɛ̌ mɔ̌hunkɔtɔn jɔwunjɔja lɛ́ɛ sín gbɛ̌ wɛ. Bɔ Bɔ mǐ nɔ nɔ kpɔ́ bó nɔ da ayihún tɛnmɛ tɛnmɛ. Mǐ nɔ xo belote, mǐ nɔ xo jeu d'acquis 10, mǐ nɔ lɛ aji, mǐ nɔ bló nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ ɖo fínɛ́. Ní a gbɛ́ tlóló ɔ́, a vo, a tlɔ́n azɔn mɛ, a nǎ ɖe ayi ɖ'ayǐ fínɛ́. Mǐ nɔ da ayihún mɔ̌hunkɔtɔn ɖo hɔntogbó, bɔ mǐ ylɔ́ fí ɔ́ ɖɔ base. Mi nɔ da ayihún mɔ̌hunkɔtɔn ɖo hɔntogbó ɖo Dangbo sín wlo mɛ fí. Ní ɖɔ wěnyí tɛnmɛ tɛnmɛ bó ɖe ayi ɖ'ayǐ nɛ́ lɛ́ɛ. Vǐ kpɛví ɖé gbɛ́ ɖó xwe 5 nɛ́ gbɛ́ kan fí tɛn ba nya kplɔ́n wa. Nɛ̌ mɔ̌ wɛ mi ka nyɔ́ Jacques gbɔn? Bon, Jacques ɔ́, ní ná ɖɔ Jacques din, vraiment, un dó kú ná Royal TV. Susu ná nyí étɔn. Níṣɛ. Azɔ̌xɔ ná yi aga. Níṣɛ. Nítorí Jacques ɔ́, alɔ susu mɛ ɖe ayɛ. É bɛ́ nɔví ce jan su ko mǐ wá kpé ɖo base. Base mǐ nɔ da, mǐ nɔ da káká bɔ mǐ wá ɖó nyǐkɔ ná káká bó wá ɖó tito bó ɖó bureau ɖó nǔ bǐ. Bɔ ɖěe a jɛ base kɛ́ɖɛ́ bɔ a ma mɔ mɛɖé, a zé portable towe bó ylɔ́ mɛ ɖɔ a mɛɖé vo a? Ní Jacques ma yi fí ɖé, é ná wá. Bɔ mǐ ná nɔ fínɛ́ bó wá da ayihún bó wá ko nǔ káká bɔ nǔkíko étɔn lɔ kpódó nǔhwɛ́nkún ɖě nɔ ɖiɖɔ ɔ́ kpó, é zɔ́n bɔ ní ma wá base lɛ́ɛ mɛɖé mɔ nɔ vo. Mǐ ná ko nǔ lɔ ɖó káká bó tó adun kpé kpó mi kpó bó wá ɖɔ xó lɔ bɔ xó ɖiɖɔ égbé ní ma nyí gbɔn mɔ̌. Bɔ mǐ ɖó káká lě mǐ ná vɔ́ wá ko nǔ ɖó kpɔ́. Ní mǐ ka bɛ́ tito lɛ́ɛ bó jɛ mɛ tomɛ ɖé, adǎn nɔ gbɔ mɛ ɖé bɔ ya yi do ya yi nɔ gǒdó ná mɛ lɛ́ɛ. Nɔ gǒdó ná mɛ lɛ́ɛ. Mawu nɔ ba yi lɛ́ɛ bɔ ní mǐ jɛ tlán mɛ lě, Jacques awa ní Jacques, wú nya nɔ nyí animateur ɖé ɖo fí lɔ. Ó nɔ hɛn fan bó nɔ akpé jí hwlɛ́nú. Ní mɔ mɛ lě bɔ mǐ jɛ kɔ́ mɛ lě, fí bló bǐ nɔ fá. Wɛ̌n ɖe mɛ ɖokpó ɖokpó nyǐkɔ yi azɔ̌ mɛ ɖokpó ɖokpó wa káká mɛ 50 lɛ́ɛ bǐ zé nyǐkɔ. Hǔn ní è kpɔ́n base lɔ, gbɛtɔ́ 50 wɛ ɖo tito lɔ. Bɔ é nyí ɖokpó ɖo mǐ mɛ. Ɖokpó ɖo mǐ mɛ. É nyí ɖokpó ɖé ma zɔ zéngbé. É ma nyí zéngbé kpálí ɖo gbɛ lɔ mɛ. É ma nyí zéngbé. É kpékpé ɖo gbɛ lɔ mɛ. Eyɔn, o Jacques, mǐ fɔ́n bó wá se ɖɔ Jacques é ma jɛ azɔn bó tɔ́n zɔn mǐ mɛ fí. Mɛ ɖě nyí base sín tito lɛ́ɛ ɖě mi, nɛ̌ mi se xó mɔ̌hunkɔtɔn? Awlɔ é vɛ́ wǔ. Awlɔ é vɛ́ wǔ ɖagbɔn ná nítorí hweja ɖé ma tíin bɔ mǐ gɔn ma nɔ kpɔ́. Mǐ nɔ kpɔ́ ɖo lundi, é jɛ mardi, bɔ é wá fí ɖé mǐ nɔ nɔ lɔ. Bɔ souvent mɛ ɖé kpó mǐ gbɔn nɔ fínɛ́, mɛ lɔ ma xwedó, mɛ lɔ gɔn tlóló mɔ ɛ. Mɛ lɔ mi ja. Ɖě jɛ yi gbɔn mardi lɔ nɛ́, bó yi xwé gbe. É xo gan 2. Bɔ portable ce nyɛ tɔn sonné. Bɔ mon président base ɔ́ ylɔ́ mì 10 fois. Gbɛví ɖé mɔ, è nɔ ylɔ́ c'est pour l'État, j'aime ta, ó ylɔ́ mì. Gbɛví ɖé mɔ, è nɔ ylɔ́ André Lokosu, ó ylɔ́ mì. Bɔ kpɔ́n wá mɔ maman ce sín appel. Maman ce sín appel ɔ́ nyɛ mi mɔ. Ah, étɛ́ jɔ, maman ylɔ́ mì gan mɛ? Ɖo zǎn 7 mɛ. Zǎn 7 mɛ. Ó zé portable lě. Bó ɖɔ allô. Hwlɛ́ndó mì, hwlɛ́ndó mì, hwlɛ́ndó mì. È ɖɔ Jacques kú, maman sín asú kú, nɔví ce lɛ́ɛ nyí maman. Ó zé portable lɔ dlɛ́n. Bó dó awu. Bó ylɔ́, bó zé kɔ, bó ylɔ́ président lɔ. Président, nɛ̌ gbɔn? É ɖɔ ɖě ní kpé mì ɖó wa dɔn. Jɛ lɔ Jacques kú din. Bɔ mǐ ná bó wá zé kɔ lɔ, bó wá zé ɖo morgue. Ɖě mi se kúkú Jacques tɔn gbɔn. Jacques tɔn gbɔn nɛ́. O mɛɖaxó manahɛnvlɛ́tɔ́, mi ɖɔ Jacques nyí ɖokpó bó ɖe kpɔ́ kpódó mi kpó, bɔ mi vlɛ́ manahɛn ɖó kpɔ́. Azɔn tɛ́ lɛ́ɛ mɔ̌ mi ka wa ɖó kpɔ́ bɔ ayixa mitɔn d'é jí ɔ́ mi sɔ ɖɔ ná mì? Jacques, mǐ bló balé. Mi bló balé. Mǐ bló balé ɖó kpɔ́. Bó zɔ bló scène ɖó kpɔ́ ganjí. Ní Jacques ka yí azɔn scène tɔn, ah, un fɔ́n zɔn jí nɛ́. A fɔ́n zɔn jí nɛ́. Ɖó étɛ́ wútu? Ó, Jacques nyí mɛ ɖé bó se go. É se go. Ɖɛ̌nú étɔn bí. Ah, Jacques. Jacques se go, é se go, é se go. Mawu wɛ ná ɛ. Mawu wɛ ná ɛ. Scène ɖě mi bló ɖó kpɔ́ lɛ́ɛ, étɛ́ mɔ̌ wɛ nyí xógbe ɖé kabǐ zǐnzán ɖé bɔ é bló ɖo scène ɖé mɛ mɔ̌ bɔ é cí ayixa mɛ nú mi? Xógbe lɛ́ɛ su, xógbe lɛ́ɛ su. Ɖokpó wɛ un nɔ flín bɔ un mlɔ́ wɔn kpɔ́n. Bɔ ní mǐ ná ɖe ayǐxwí káká bɔ un mɔ ɖɔ nya, ba bo ba mì. Ba bo ba mì. Ba ba mì. Ɖó gbe ɖokpó bɔ mǐ yí azɔn bó ɖe azɔn wa scène, bó scène bló ɖo podium jí. Bɔ fí ɖé mǐ jɛ yɛ mǐ ɖe bubu. Mǐ ɖe bubu ɖě nyɔ́ ɖɔ mǐ ɖe bubu tlóló, é ɖɔ nya, nya, ze nǔ bó ba mì. Ze nǔ bó ba mì. É xlɛ́ ɖɔ nǔɖé mi kplɔ́n ɛ. Nǔɖé mi kplɔ́n ɛ. Nǔɖé mi jɛ bǐbló tɛn, nǔɖé lɛ́ɛ hwihwe d'é mɛ. Nǔɖé lɛ́ɛ hwihwe d'é mɛ. Bɔ é zé ayixa ɖěvo d'é mɛ. É zé ayixa ɖěvo d'é mɛ. Ɖě ɖɔ mɔ̌ tlóló mɛ mǐ se mǐ wlí. Fí ɖé mǐ jɛ nyí ba bo ba mì ɖe. Ɖě mi kpó Jacques kpó nɔ kpɔ́ ɖo Mouche mɛ, azɔn tɛ́ lɛ́ɛ, kanxixo tɛ́ lɛ́ɛ mɔ̌ mi ɖó, mi ná ɖɔ ɖě hwenu mi bɛ́ fí lě mi ɖe bɔ é wá, amɔ̌ ɖě wá vogbingbɔn lě ɔ́ tíin, mi ɖó nukɔn yiyi lɛ́ɛ. Ɖě wá vogbingbɔn byɔ́ mɛ. Vogbingbɔn tɛ́ lɛ́ɛ mɔ̌? Vogbingbɔn byɔ́ mɛ ní mi ná ɖɔ weɖúɖú dɔn. Ɖó weɖútɔ́ lɛ́ɛ hwe dó mì bɔ mǐ mɔ bó ɖɔ xó. Bɔ mi mɔ bó yi ɖɔ xó nɛ́. Weɖútɔ́ lɛ́ɛ hwe dó mì bɔ mǐ mɔ bó ɖɔ xó nɛ́. Ɖě gazɔ wa ɔ́, kan ɖé mǐ van ɖó flɛ́n, é ma nyla. Kan ɖé mi van ɖó kpɔ́, é ma nyla. É ma nyla. Bɔ mǐ fɔ́n bó se ɖɔ Jacques tó zɔn mi mɛ fí ɖé ajiji. Mi mɛ ɖě nyí tito mɛ énɛ́ sín mɛ lɛ́ɛ, nɛ̌ mi ka se xó mɔ̌hunkɔtɔn gbɔn? Ɖyɔ̌ ní ná ɖɔ xó lɔ, ɖě nɔ ɖɔ yě táfú mɛ bó kú wɛ wí Jaki bló mɔ. Étɛ́ wútu a ɖɔ mɔ̌? Gbe nɛ́ gbe gǔzán-gbe énɛ́, portable zé bó ylɔ́ mì ɖɔ fí ɖé un ɖe, bɔ un nɔ ɖe fí lě lě, bɔ Jaki zé kɛkɛ́ ká bó wá gɔ̌n e, bó ɖo azɔn mɛ tlɔ́n mì ɖe, bɔ mǐ bɛ́ xó ɖiɖɔ. Xó ɖɔ mǐ ɖe káká wá bɛ́ yi gan 9 da nɛ́ lɛ́ɛ, bɔ un ɖɔ nya xomɛ ce lílɛ́, bɔ Jaki ɖɔ nú mì ɖɔ nya ní ɖi ma yá wǔ din ɖe á nyɛ mǐ ɖó có wlú wɛ. Bɔ ɖyɔ̌ bɛ́ nǔkíko bó jó e dó, bɔ é sún kɛkɛ́ bó ɖe dó xwé gbe. Ɖe mɔvɔ étɔn mɔ a ɖe nɛ́. Adi Jaki ɖe wí ɖé dó xyá mì mɔ̌. É fó nɛ́. Bɔ mi nɔ kpɔ́ jɛ gan mɔ̌hunkɔtɔn mɛ bɔ é yi xwé bɔ zǎn fínfɔ́n étɔn a se ɖɔ é kú. Oo, mɛɖaxó, mi ɖɔ bé mi mɛ ɖě nyí base sín mɛ lɛ́ɛ, mi se mɔ̌, ɖě mi se mɔ̌ wɛ, mɛ ɖě ylɔ́ gbɛ tɔn, mɛ ɖě ylɔ́ gbɛ tɔn, mi kplé bó jɛ kpɔ́ bó ɖɔ jí mɛ un ɖɔ é gblé nǔgbó. Jacques, mi kpó é kpo ɖe kpɔ́ bó ɖe yiyi bɔ mi nɔ da ayihún ɖó kpɔ́. Mi ka se vlavo bɔ é ɖɔ ɖe mɛɖé tó nɔ nǔɖé wiwa mì, mì ɖe azɔn ɖé jɛ mɔ̌ kabǐ é zé nǔɖé sɛ́ ɖó dó bó ɖɔ xó ɖé ɖe mɛɖé tó nú bɔ é ɖi nǔɖé nukún mitɔn mɛ? Bɔ mi hɛn mi ná zé gán dó kú éyɛ́ wú a? Jaki kú lɔ, é vɛ́ wǔ kpɛɖé. Nítorí ɖɔ ní mɛ kú avǐ mɛ tɔn wɛ nɔ fí e. Jaki ba nyí mɛɖé bɔ nyɛ ɖó ba, é ma ní mɛɖé ba lɔ mɛ. Ní jɛ fɛn lě, mɛ lɛ́ɛ bǐ nɔ ɖɔ, ní jɛ mɛ lɛ́ɛ bǐ nɔ gbɛ́ ɖɔ é ma jɛ ó. Yě ka wá ɖe Royal TV, é nɔ ɖó tíntán mɔ̌kɔtɔn bó ná nɔ da wlɔ kpɛɖé kpɛɖé. Bɔ mǐ ɖo tito énɛ́ din ɖě, hweɖé nɛ́ ná mɔ tán bó ná bló kpɛɖé mɛ. Ɖó nyɛ yí mɛ jíjé ɖé nyí ɖó fɛn lɔ, é mɔ fí ɖěvo bó yi. Bɔ mǐ ɖo tito alɔ alɔ ɖě ná nɔ wá animé kpɛɖé kpɛɖé gbɔn mì, ní mɔ tán. Bon, azɔn sín côté, ní mǐ sín ayǐ, mǐ nɔ ɖɔ xó bǐ. É jɛ gbe kpó bɔ é ɖɔ ǎ. Nǔ cikɔ nú mì mɔ, lanmɛ mítɔn nɔ vǐvɛ́, nǔ cikɔ nú mì mɔ ɖɔ. Fièvre ti wɛ nɔ bló mɔ̌ mɔ. Ní mǐ ba ɖɔ mì bɔ analyse káká ma mɔ nǔɖé gba. A ma mɔ nǔɖé ǎ. Ní mǐ ba yi, é nyɔ́ amasin jɔ, ní é ɖɔ gǔmasin wɛ. É nyɔ́ gǔmasin jɔ bɔ nɔ ba yi tawun. Káká bɔ é ná yi dotóxwé lě bé ó gbɛ́ gba. É kó ná fɔ́n ba yi dotóxwé. A ka ba yi ɖɔ mì ba yi lɛ́ɛ bǐ. D'accord, bé nǔ a ba yi jɛ lɔ, a vɔ́ kpɔ́n gbɔn awa ɖěvo mɛ. Bɔ a kpɔ́n ɖɔ étɛ́ wɛ jɔ, é vɔ́ kpɔ́n, é vɔ́ ɖó gbe nú mì. Bɔ ɖɔ bon, nǔ a ba awa ɖěvo vɔ́ tíin, gbɔn sinsɛn sín côté bɔ a ná vɔ́ wá yi. É nɔ ɖɔ mì ɖe bɔ kúkú wá. Bé xó ɖě cí gbɔn ɖě kpíkpé nɛ́ é nɔ ɖɔ ná mi. Nǔ ɖɔ wá nú mì, nǔ kɔ ma tíin, Jaki ma a zé wlá dó mì. Mɛɖaxó, yě nɔ ɖe kpɔ́ ɖe kpíkplé mɛ bɔ gbɛtɔ́ nɔ kú, bó nɔ tlɔ́n mɛ mɛ bɔ è nɔ ɖɔ Mawu tɛ́ gbɛ́ bló bɔ wú ɔ́ gbɛ́ jó mǐ dó. Ní è byɔ́ base sín tito mitɔn ɖě sín afɔ mi zé ɖó te ɖe fí din é, nɛ̌ mɔ̌ é cí gbɔn ná mi? Jaki ahwanjínɔ. Sɔ ɖé wɛ mǐ bló kplé lɛ́ɛ bɔ bló sɔ. Afɔ wɛ sɔgbe. Jaki jó ɖe jó mì dó. Avǐ wɛ dó ná base wú bǐ. Avǐ e dó nú amɛ. Mɛ bǐ, avǐ e dó ná mɛ bǐ. Hwɛ ma nyí ɖɔ Jaki kú din bɔ ya ɖɔ é víví. Un ɖɔ un ɖó ami ɖo xomɛ ɖɔ ní mǐ sín ayǐ bɔ Jaki ma wá. Gbɛtɔ́ mlɔ vɔ̌n. È nɔ zé portable ylɔ́ ɛ. Ní kú bló gbé ya. É ɖɔ nya é ná gɔ din mɔ̌. Mǐ su mì ɖó su ná gɔ din mɔ̌. É ná gɔ bɔ mǐ ná nɔ anǔkíko bó ná nya sín. Nítorí ní hwenu a ɖó souci kpɛɖé, wá base. Fí ɖé nɔ xo ɖe, fí ɖé mɛ da ayihún ɖe. Awɔn souci ɖé a ɖó lɛ́ɛ hwɛ. Mɛ ɖokpó wá ɖó etɔn wǎn ko nǔ. Ní wá lě nǔkíko ya dó mɛ káká wǎn ko nǔ bɔ nya vɔ́ tɔn atɔn kwín ɖó káká bɔ bǐ yé mɔ bǐ nɔ nyi ɖokpó lɔ. Bɔ fin de fin, é ná bɛ́ nǔkíko. É mɛ ɖɔ mɛɖé dó xogbe din bɔ è nɔ kɛn kpó mɛɖé kpó. Mǐ sɔ dó axwá din káká un kɛn Jaki ná ylɔ́ we. Nɛ́ è zé jlɛ̌ ɖě mi kpó é kpó bló ɖi gbɛ mɛ káká bɔ è dó wá ɖi fí tlɔ́n din, étɛ́ mɔ̌ nyí nǔ ɖě mi hɛn ɖe wǔ étɔn bɔ nɛ́ è ɖɔ mɛ lě ɔ́ mi á gbigbɔ mítɔn nyi lě jí? Jaki, ahwanjínɔ. Ní a ɖó problème ɖé, bó byɔ́ Jaki. Ma mɔ bɔ é ján kpɔ́n. Ní é ján. É lɔ ɖɔ nyɛ gbɔ fí lɔ, fí ɖé mi jɛ lɔ gblé, bɔ a ɖɔ towe lɔ. Bɔ a ɖɔ towe. Mɔ ɖe base. Bɔ a kplá mi fí ɖé lé. Jaki wá bló nǔ ylɔ́ mì. Ma mɔ Jaki bɔ ó ján lě kpɔ́n. Mais é ma nyí mɛ ɖé bɔ mɛxó ná zɔ́n nǔ, yɔkpɔ́ ná zɔ́n nǔ i, é mɔ nɔ gbɛ́ kpɔ́n. Ní mǐ wá base lě bɔ ɖɔ Jaki, fí lě tíin. Wɛ mi títán ɖe ná jɛ nukɔn. Mɛ ɖaxó, mǐ jó agbɛ bó jó akú, Jaki jó mǐ dó, xó tɛ́ mɔ̌ mi ka ɖó bó ná ɖɔ bɔ mǐ ná jɛ te? É ma mɔ ǎ, mɛ bǐ wɛ tíin ná kú. É ɖɔ hwe ɖé, gbɛtɔ́ ɖé wá gbɛmɛ bó kpɔ́n hwe, é ná kú. Ɖě ɖě mi ka wlɔ dó, mɔ ní ná mi ji dɔ kpɛɖé. Ní nǔɖé mi jó dó lɛ́ɛ, ní nǔɖé mi wá bó gbɛmɛ bó bló lɛ́ɛ, mi nɔ kɔn kpɛɖé bó kpó ba jó dó. Jaki kú. É ma nyí nǔɖé, amɔ̌ nǔɖé jó dó lɛ́ɛ wɛ. Mi vɛ mɛ lɛ́ɛ. Mi ní mɔ ɖɔ mɛ lɛ́ɛ tɔn, amɔ̌ mi vɛ mɛ lɛ́ɛ. Yě ní kpɔ́n fí ɖě yě jó dó lɛ́ɛ. Vlavo, mɛ e ɖo kó sɔ́ aɖě nya hǔn, ní flín Jaki sín vǐ lɛ́ɛ. Nǔɖé un ɖɔ ná byɔ́ to lɛ́ɛ nɛ́. É ná cɛ nú mi. Mi dó miɖée gɛ̌si ná mɛ e kpínkpɔ́n mǐ lɛ́ɛ ɖokpó gɔ́. Un ɖɔ è nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Nouhantin Agɔsú Kom, bɔ un nɔ wa azɔ̌ ɖo mairie Dangbo tɔn, bó nyí trésorier de base, gbɛ̌ mǐtɔn ɖé mǐ créé bɔ é ɖɔ Base de Dangbo, bɔ nyí trésorier d'é mɛ. É nyɔ́, é ná cɛ nú mi. Mɛ ɖaxó, jlɛ̌ ɖě ná mi é jlɛ̌ lɔ wá vivɔnu bɔ mǐ ná jɛ te. Mi lɛ́ɛ mi nyí manahɛnvlɛ́tɔ́, vlavo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ní ɖɔ sɛ́ni wɛ é ka nyí din bɔ mi ná bló, nɛ̌ mɔ̌ mi, nɛ̌ bibɔtɔ́ mɔ̌ mi ná nɔ bló? Artiste mlɔ kú nɛ́. Artiste mlɔ kú. Ɖě kpékpé ɖě ya yi gbɔn, bɔ è ɖɔ artiste kú, ní artiste ɖěvo jɛ fínɛ́, nǔkíko nya d'é mɛ. Nǔkíko nya d'é mɛ. Bó ɖɔ nǔɖé ná mɛ e ɖo aluwɛ mɛ lɛ́ɛ bó. Un ɖó nǔɖé bó zɔ ɖɔ ɖe fí din bó ná ɖɔ mɛ lɛ́ɛ ɖɔ awě xo mǐ, bɔ ya ví avǐ có é mɛ ya vǐ. Mɛ ya vǐ, mɛ ɖokpó ɖokpó lɛ́ɛ byɔ́ kpé yi dɔn wá gbɛ mɛ. Ɖě Jaki é bló gbɔn nɛ́. Dó é dɔn ɖe mǐ wú. Amɔ̌ Jaki, ní a jɛ dɔ̌n hǔn, kplɔ́ kɔ nú afɔ mɛ ɖě kpo dě lɛ́ɛ, bó kpé nukún vǐ towe lɛ́ɛ wú. Royal TV Bénin kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, mǐ dó gbe ná mi, mi kúdó mɛ kpínkpɔ́n kpódó yɛ̌yi kpó. Nǔgbó wɛ é nyí nǔ bó vɛ́ wǔ, bó vɛ́ wǔ ná Kɛ́nu, bó vɛ́ wǔ ná Hunnu, é vɛ́ wǔ ná mi mɛ e nyí mɛkpɔ́ntɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖó nǔwiwa toxo tɔn. Azǎn lɛ́ɛ bǐ jí Jacques nɔ ɖe gbesisɔ mɛ bó nɔ nyí mɛsɛntɔ́ ná mi, bó nɔ bló nǔwiwa énɛ́ lɛ́ɛ bɔ é nɔ nyí nǔ bó nɔ jɛ hǔngbé bó nɔ jɛ gangbé. Bɔ mi ɖe kinkanbyɔ́ miɖée ɖɔ có é ma sɔ́ ná nɔ fí bó ná sɔ́ bló ɖěvo bɔ mi ná mɔ a? Nǔɖé Mawu wɛ bǐ wɛ nyɔ́. Ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ka ná nywɛ́ kpowun ɖɔ ɖě wɛ Mawu kpɔ́n gbɔn bó to gbɔn mɔ̌. É vɛ́ wǔ ná mǐ te bɔ mǐ ɖe axwá dó bó ɖe avǐví. Ní ɖɔ Mawu ka ná gbɛjidɔ́ Jacques bó ná ɛ xwe 10, xwe 5gɔ́, bɔ gbɛtɔ́ ɖagbe ɖě e nyí bɔ mɛ bǐ ɖe kpikpa din é wá jɛ nǔ baɖabaɖa baɖabaɖa ɖěvo lɛ́ɛ dó te jí bó wá húzú gbɛtɔ́ nylakan lo, nɛ̌ mǐ ná ɖɔ gbɔn? Mawu mɔ ɖɔ jlɛ̌ ɖě ná bló ɖe fí wɛ jlɛ̌ lɔ wɛ sɔ. Mǐ mɛ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ tlala mɛ wi gbé jí, ní mɛɖé kú mǐ nɔ ɖɔ gbɛtɔ́ wɛ hu i. Wɔ ó jɛ dɔ̌n te din, ní ɖɔ gbɛtɔ́ wɛ hu i, é nyɔ́ ɛ. Ní ka nyí ɖɔ sɛ́ kú wɛ, é nyɔ́ ɛ. Amɔ̌ sɛ́ ma yí gbe ná nǔɖé, nǔ ɔ́ mɔ nɔ jɔ. Jacques ní nɔ dɔ̌n bó klɔ́ kɔ́ gbɛ tɔn dó afɔ ná Royal TV Bénin sín xwé lɔ. Klɔ́ kɔ́ gbɛ tɔn dó afɔ ná yě mɛ e kpó é kpó nɔ kpɔ́ ɖe base mɛ wɛ a, ɖe Mouche sín ali jí wɛ a, kpódó gbɛ̌ tɛnmɛ tɛnmɛ ɖě kpó bɔ é nɔ mɛ lɛ́ɛ bǐ kpátákpátá kpó. Mǐ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ mǐ jɔ ná gbɛ bó jɔ ná kú. Mǐ ní zé nǔwiwa mǐtɔn te tɔn bó zlɔ́n ɖó fínɛ́. Jacques ɖe alɔgɔ́tɔ́ ɖě ná nyí mɛ bó ná nɔ vǐ towe lɛ́ɛ gúdo sɔ́ zǎn vɔ́ ní bɔ zǎn ná kú wɛ, ɖe gbɛtɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn kpé mǐ. É jɛ gagbe mǐ ná sɔ́ kpé ɖe nǔwiwa ɖé dó vo lěhunkɔtɔn lɛ́ɛ mɛ. Wǎnyínánɔ zɔnxɛ́mitɔ́ hwekpókpónu tɔn xi basi Royal TV Bénin tɔn sín mɛ lɛ́ɛ, mǐ gbɔn fí to jlɛ̌ he mɛ. Ní ɖɔ mi to mimɔ mǐ to nukɔn mitɔn, mi ná nyí ɖɔ xójlázɔ́nwatɔ́ mitɔn he è nɔ ylɔ́ ɖɔ Awavɛ́kɛ́ Piyɛ́ɛ bó nɔ wa azɔ̌ dó Tɔɖigbe mɛ. Nyɛ wɛ nɔ dó Tɔɖigbe to fí e mi nɔ kpɔ́n mì te hwɛhwɛ Royal TV Bénin jí. Un ɖɔ nǔ dó mi to jlɛ̌ he mɛ mi tíin te, ní ɖɔ un to nukɔn mitɔn bó to gbě dó, mi ná nyí ɖɔ mɛvívɛ́ná mǐtɔn ɖokpó, xójlázɔ́nwatɔ́ kpɛnkpɛn mǐtɔn, Jacques Ahwanjínú, mɛ ma sɔ́ to mǐ mɛ, é yí afɔ ɖiɖe ɖokpó dó jɛ nukɔn ná mǐ. Hunnɔgán Gbagbara, mi ná mɔ ɖɔ mǐ nɔ dó he basí Aladagbe to toxo mɛ to hwekpokpónu. To lɛ́ he basí azǎn tɛnígbe lɛ́ɛ kpó wɛ mǐ nɔ dó Aladagbe bó dó nɔ basí toxo ná mi. Be mɛ énɛ́ é yí afɔ ɖiɖe ɖokpó dó jɛ nukɔn ná mǐ. Be nǔwiwa étɔn lɛ́ɛ ɖiɖe nukɔntɔn yě to wezun lɛ́ɛ kán ɖó wɛ hɛn mì wá nukɔn mitɔn. Mi ná mɔ ɖɔ to xɔ lɔ́ mɛ fí, gbɛtɔ́ awe wɛ to xɔ lɔ́ mɛ dó gɔ́ mì. Yě basí azɔ̌watɔ́, yě lɔsú lɛ́ɛ yě basí azɔ̌watɔ́, bó nɔ fí tlíntlín kpó é kpo to azǎn gǔzángbé he wá yi bɔ é ɖó yí afɔ ɖiɖe ɖokpó jɛ nukɔn ná mì, bɔ kpó wá yi xwé bó dó basí mɔ. Yě lɛ́ɛ nɔ fí kpó é kpo titewungbe, yě wú lɛ́ɛ kpó mì kpó wɛ to xɔ lɔ́ mɛ fí. Dadá, mi kú abɔ. To klé mɛ mi ná dó miɖée xyá mɛkpɔ́ntɔ́ mitɔn lɛ́ɛ. È nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Roseline Jɔfanu, nyí ɖokpó to azɔ̌wagbɛ́ Royal TV tɔn lɛ́ɛ. Be é wú ní mɛ tíntán nukɔntɔn wú ní ko dó éɖée xyá, be mi ná fɛ jɛ amyɔ mɛ ce ɖě dali, mɛɖaxó, kú abɔ. Tɔ́gán. Na yě nɔ ylɔ́ mi lɛ́ɛ ɖɔ? Yě nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Sylvain Aninglɛ, ɖo Royal TV fí wɛ mi nɔ nɔ, bó nɔ nɔ yɛ sín gǒdo, bó nɔ sɛ́ dó mi lɛ́ɛ jí. Be wú ní mi ná nɔ mɔ ɖɔ mǐ nɔ to nǔ ɖɔ dó mɛɖé lɛ́ɛ to hweɖé lɛ́ɛ nu. Yě lɛ́ɛ wɛ nɔ nɔ yɛyímɔ mǐtɔn sín gǒdo dɔn, bó nɔ yí mǐ, bɔ mǐ dó nɔ mɔ mì zǎn tántán to hwekpokpónu, bɔ mǐ dó nɔ to xó ɖɔ, bó dó nɔ to xójlázɔ́ntɔ́ jlá yě mɛ e nɔ nɔ dɔn, bó nɔ yí mǐ lɛ́ɛ, bɔ mǐ dó nɔ mɔ mì nɛ́. Jaki Ahwanjínu é yi, ma sɔ́ ná mɔ ɛ ba. Kpataki mǐ mɛ e to fí ɖé lɛ́ɛ, mǐ to mǐɖée lɛ́ɛ kpɔ́n, nukún tají ɖɔ lɛ́ɛ ma ví kpínkpɔ́n ganjí. Sǐgbá to klé mɛ ná flɛ́ jɛ nǎjínɔ ce Roseline jí. Étɛ́ lɛ́ɛ mi nywɛ́ ná kɔtɔn nú ɖó jɔgbɔn be to klé mɛ Jaki Ahwanjínu kpó mi kpó wɛ nɔ fí to gǔzángbé e wá yi wɛ kpó é dó wá yi xwé gbe, nú dó wá jɔgbɔn mɔ̌. Be étɛ́ kpé xó ɖé go bó ɖɔ ná mi jǎbí ná kɔtɔn nú ɖé yi gbɔn wɛ kpó Jaki dó yi xwé gbe? Fofó Jacques ɔ́, mǐ kpó kpo jɛ́n nɔ fí ɖo lɛ́ɛ bǐ sésé. Donc le lundi de Pâques énɛ́ mǐ kpó kpo jɛ́n nɔ fí, bó ɖu ablǎ ɖó kpɔ́ ganjí. Bɔ énɛ́ gúdo lɛ́ jɛ mardi. Mǐ sɔ́ nɔ fí, bɔ é wá fí bó ko nǔ kpó mɛ lɛ́ɛ bǐ sésé kpó ganjí bɔ é nyɔ́. Donc ɖě hwe jɛ élɔ́, nyɛ nɔ yá yi xwé. Gan 6 mɛ lɛ́ɛ nɔ yá xo, gan ní ɖɔ gan 6 xo tlóló nɔ bɛ́ wezun nɔ yi xwé. Donc un wá yi dé, bó ɖɔ ná yě ɖɔ be un nɔ jɛ́n. Bɔ é ɖɔ a, nyɛ nɔ kpɔ́n gan mɛ mɔ, be un nɔ yá yi xwé, be nyɛ mɔ yi bo wá. Donc xó gǔdo tɔn tɔn ɖě un ɖɔ ná mi énɛ́. Donc ayǐhɔ́ngbe ɖo nyɛ wá zɛ ɖɔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ma sɔ́ tín ba. Jaki Ahwanjínu, ó sɔn mɔ jǒ ɖó. Ɖó ɖěe ba nyí ɖɔ gbɔn lɔ, é nyí nǔɖé bó dó bú tawun. Ɖó ɖiɖe nukɔn ná ɖɔ xó ɖó din. Mɔ̌ jɛ́n wɛ Jezu ɖiɖe nukɔn mì ɖɔ atɛ́nígbe lɛ́ɛ kpó wɛ mǐ lɛ́ɛ nɔ kplé ɖo fí bó nɔ basí xójlázɔ́n, nǔɖé nyɔ́ mǐ nɔ ɖɔ, nǔɖé sɔ́ gblé mǐ sɔ́ nɔ ɖɔ ɖo fí. É nɔ sín cɛ́ncɛ́n mɛ fí, nyɛ nɔ sín ɖě. Mɛ ɖé wá azɔn gbɔ, é nɔ sín ɖě. É ma sɔ́ ná sín cɛ́ncɛ́n ná mì gbeɖé ba, gǎ ná mì nɔ ɖɔ. Be mɔ̌ jɛ́n wɛ un ɖɔ yi gbɔn klé nɛ́. Ná flɛ́ jɛ mɛɖaxó Sylvain Aninglɛ jí. Ná wɛ xó yi gbɔn ɖó súnnu wɛ ɖɔ súnnu xó. Mɛ e ka sɔ́ ɖo tɔkɔn wú wɛ nɔ kan xó byɔ́. Be ná wɛ Jaki ba nyí ɖɔ gbɔn. Kpódó yi xó tɛ́ lɛ́ɛ yɛ kpé go mi kpé go ɖɔ. WhatsApp jí mi ɖɔ xó tɛ́ ya kabí yɛ sɔ́ wá fí bó mɔ ná nɔ yi gbɔn. Ɖó un se ɖɔ yɛ kpé go mi nɔ fí bó jɛ ayǎ ganjí, nyɛ ma wá ɖo gbe ɖɔ gbɔn. Jaki a, élɔ́ nyɛ mɔ nɔ ylɔ́ ɖɔ Hunnɔgán Gbagbara, Zombɔ wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ. É wá azɔ̌ mɛ ɖo lundi bó nɔ fí bó jɛ ayǎ kpó mǐ kpó tawun. É jɛ mardi, é nɔ fí, mi ná ɖɔ mardi vers 17 heures wɛ é wá azɔ̌ mɛ. É ɖɔ wɔ nɔ nɔ fí kpó directeur mǐtɔn kpó ɖo mardi lɛ́ɛ, DG mɔ wá azɔ̌ mɛ. Ɖěe é ɖo fí, bɔ nyɛ ɖo azɔ̌ wa ɖo ordinateur jí, nyɛ ɖo nǔɖé bló bɔ é wá, bó jínjɔ́n ayǐ ɖo à gauche mɛ nú mì bɔ nyɛ ɖo à droite mɛ. Nyɛ ɖo montage azizawɔ́ tɔn bló. É wá jɛ fí ɖé fínɛ́ bɔ é wɛ́n nǔkiko ná wɔ sún, bó wá ɖɔ jí ɖɔ nyɛ ní bo sɛ́n partie fí ɖě é wɛ́n nǔkiko ɔ́, nyɛ ní sɛ́n dó vo n'i. Ná mi ná bló 30 secondes bó ná zé dó kan jí. Wɛ un ɖɔ. Ɖiɖe mi nɔ ba yi gbɔn ná mi. Mɔ̌ wɛ. Wɛ un gbɛ́, un ɖɔ é ma sin yě yi ɔ́, aziza ɔ́ ǎ, nǔɖé ɖɔ é ma nyɔ́ ní bɔ mi bo jó dó, bɔ nyí nǔkiko bɔ mi ko tawun. É ná xo 18 heures vers 19 heures, gǎn wá azɔ̌ mɛ bó ɖi sa wá azɔ̌ mɛ bó mɔ nyɛ kpó é kpó ɖo fínɛ́. Kɛ́ directeur, mɛ atɔn lɛ́ɛ ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ, bɔ directeur wá yi, DG wá jɛ do. Wú lɔ kpɔ́n nɛ́ bɔ ná sú ɔ́, é ɖɔ nyɛ sú wa azɔn, Jacques lɔ kpɔ́n nɛ́ ná sú ɔ́. É wá jínjɔ́n jǎn mɛ. Bó ɖo jǎn mɛ bó ɖo portable zín. É ɖo portable zín káká bɔ é wá jɛ, é wá ɖɔ mì jí bɔ un wá sú ɔ́. É wá jɛ do bó ɖe kɛkɛ́ tɔn, bó dó za kɛkɛ́ ma yi zo. Nyɛ sú un dó mɔ̌ un jɛ do do. Bó sísɛ́ kɛkɛ́ ɖó, kɛkɛ́ ma yi zo. DG ka ɖo te, DG ná, é ɖɔ ná, DG ɖɔ n'i ɖɔ jí bé ényí kɛkɛ́ yi zo ɔ́ bé mì ná, é ná zé mì bó jɛ xwé gbe. Kɛkɛ́ énɛ́ ma ka yi zo nɛ́. DG gbɔ din mì ná gbɔ ɖidó xwé gbe. Bɔ é kpo nyɛ kpó é kpó ɖo kɛkɛ́ ɔ́ kɔn vers 20 heures. Un wá yi zé tɔ́nví sín bɔ é wá tún bougie bɔ kɛkɛ́ yi zo. É ma ka ɖɔ, é ma ɖɔ xomɛ wlíwlí mì, é ma ɖɔ ta ɖuɖu, é ma ɖɔ avivɔ. É ma ɖɔ nǔɖé kpíkpé. É ma ɖɔ nǔɖé kpíkpé ǎ mɛ. É wá jɛ zǎn xó mɛ kpowun bɔ un wá se, bɔ é wá fɔ́n mì sɔ́ xɔ mɛ bɔ Jaki kú. Vers gan 2 zǎn mɛ tɔn lɛ́ɛ mɛ, mardi. È ɖɔ Jaki kú. Un ɖɔ mi nyɛ kpó mɛɖé kpó nɔ azɔ̌ mɛ ǎ. Étɛ́ wɛ? È ɖɔ nǔtí. Ɖěe kú étɔn ɔ́ yi gbɔn nɛ́, é blá wǔ. Oo, nǔgbó wɛ, é blá wǔ lɔ titewungbe. Ɖó hwɛ kpó nyɛ sú mɛ tín, mi ɖó mi mɔ mi zán tántán mitɔn fí din, é vɛ́ wǔ ná mi titewungbe, hwɛ kpó un ɖó jɛ nǔɖé jí mi nɔ kpɔ́n mi te lɔ sín nukɔn, é vɛ́ wǔ titewungbe. Ɖé mɔ̌ wɛ Jaki é yi gbɔn bó jó mi dó. Jaki, ogǎn ce wɛ. Ogǎn ce titewungbe wɛ nyí Jaki ɖo azɔ̌ mɛ fí, ɖo xójlázɔ́n wiwa sín ali jí. Jaki nyí mɛɖé bó nɔ hwɛ́n nǔ kíko ná mɛ titewungbe. Ɖiɖe nyǐkɔtɔn mi ɖɔsú wɛ mi ko nywɛ́ ɛ ɖó. Bé to klé mɛ ná gɔ jɛ dadá ce jí bó ná kanbyɔ́ ɛ ɖɔ étɛ́ lɛ́ɛ nyǐkɔtɔn Jaki nɔ basí ná yě, Jaki ní ɖɔ Jaki wá azɔ̌ mɛ. Étɛ́ lɛ́ɛ nyǐkɔtɔn Jaki nɔ basí ɖi kúnnu ɖiɖe gbɛtɔ́ tɔn nyǐkɔtɔn ɖé bɔ étɛ́ lɛ́ɛ nɔ basí bɔ é nɔ víví ná yě, ɖó nyɔ̌si wɛ nyí yɛ din, ná é nɔ ba yi gbɔn kpó yɛ bó ní ɖɔ é wá azɔ̌ mɛ fí. Ɖó é nyí mɛɖé bó nɔ jɔ awu dó mɛ titewungbe. Ná mi lɛ́ɛ tɔn nɔ yi gbɔn. Ɖó nyɛ mɔ ya nɔ fí kpó mi kpó. Un nɔ wá bó ná ba yi te kéwún bó nɔ ɖe dó ná é nɔ yi gbɔn. Ɖiɖe mi ɖo ɖɔ ɖó fó Jacques, yě nɔ dó nǔkíko ná mɛ tawun. Ényí ɖɔ yě wá fí bó mɔ nyɛ, yě nɔ dó nǔkíko ná mì ɖɔ ní ɖɔ nyɛ ma hɛn nǔɖé wá ná azɔ̌ mɛ, ní ɖɔ nyɛ ma hɛn nǔɖé wá azɔ̌ mɛ, bé star nyɛ tɔn wá fó. Donc yě nyí mɛɖé bɔ fí ɖě yě ɖe, avǐ mɔ nɔ fí ɔ́. Donc ní ɖɔ un ɖe akpá yětɔn, un nɔ vo ganjí parce que un nɔ se xó wínwɛ́n lɛ́ɛ. Kayi. Bé xó wínwɛ́n lɛ́ɛ wɛ nǎjínɔ mǐtɔn nɔ se titewungbe. Ɖó nǔɖé kpɔ́n mì te, émission ɖé ba mì te, é ma nyí nǔɖé bó bɔ awu bɔ mǐ ɖo sín anyi ɖo fí. É vɛ́ wǔ ná mì titewungbe. Mais jǐ wɛ gbɛ nɔ nya mǐ gǎn jó dó ná, ɖó ma hɛn nǔɖé dó wá, ma sɔ́ hɛn nǔɖé jɛ yi. É ɖɔ vɔ̌ kpó vɔ̌ kpó wɛ nyí lɛ́ɛ bǐ wá ɖo gbɛ nɔ yi gba jí. Mɛɖaxó Sylvain Anigle. Ɖěe nyǐkɔtɔn a ɖɔ ɖó din zǎn ɖé wá yi. Mi lɛ́ɛ wɛ nɔ nɔ fí tawun. Ɖó yɛ sɔ́ nɔ fí din káká lě e nǔ lɛ́ɛ bǐ gbla yi gbɔn, yɛ wɛ kpé go din bó ɖe ɖɔ ná mì, wɛ kpó mi dó ɖo sise. Lě e nǔ lɛ́ɛ yi gbɔn káká bɔ é wá nyí kúkútɔ́, lě e a sísɛ́ kɛkɛ́ gbɔn nɛ́, lě e a ba yi ɖe gbɔn, yɛ wɛ ɖɔ bǐ kpó tá. Étɛ́ lɛ́ɛ nyǐkɔtɔn ní ɖɔ a mɔ Jaki, étɛ́ lɛ́ɛ nyǐkɔtɔn é nɔ basí ná we to gbɛ we Jaki tɔn ní ɖɔ mǐ wá azɔ̌ mɛ fí, étɛ́ lɛ́ɛ nyǐkɔtɔn Jaki ní ná we? So wa. Nyɛ wá azɔ̌ mɛ a? Nyɛ jínjɔ́n ayǐ tɔn xwíí. É ná mɔ nǔɖé kpíkpé bó wá ɖɔ nya wɛ, bɔ a ko nǔ. É ná gbɔn nukɔn tɔn wá jí kpó. Ní sɔ́ xɔ nǔɖuɖu wá azɔ̌ mɛ din bɔ mì ná ɖu fó pɛ́ɛ́ bɔ é ná wá. É ná ɖɔ mì ná ɖu nya wɛ. É ná ɖɔ mì ná ɖu nya wɛ. Bé Jaki ɖiɖe nyǐkɔtɔn mɛ lɛ́ɛ bǐ kó wá bó ɖiɖɔ ɖó nyɛ sú kpakpa. Mɛ e sín anyi ɖo fí bɔ mi ɖo mi mɔ lɛ́ɛ, mɛ kpó pátápátá kpó wɛ nɔ nɔ kpɔ́, bó dó nɔ da ayihún ɖo fí bó nɔ wa azɔ̌ titewungbe. É blá wǔ bó vɛ́ wǔ, é ma ví sise wɛ kpó é dó ɖɔ mi mɔ, ma nyɔ́ ɖé mi ná mɔ gbɔn. Ɖó Jaki din to nyɔ̌nuzángbe e ja jeudi wɛ è nǎ zé Jaki dó tɛn gúdo gúdo tɔ́ étɔn mɛ. Bé mǐ ɖo vivɛ mɛ lɛ́ɛ kpó pátápátá, è ní tɛ́nkpɔ́n. bó dó ahwan xo ɖě nyǐkɔ tɔn mi yí wǎn ná mǐ ɖo, bó nɔ kpɔ́n mǐ ɖo, mǐ ná sɔgbe dó mi go. Bí to klé mɛ, dadá Roseline, xó tɛ́ lɛ́ɛ a ɖó bó ná yi ɖɔ ná mɛ e to kpínkpɔ́n mǐ ɖo alɔnu alɔnu din lɛ́ɛ, kabǐ mɛ e nyí wǎnyínánɔ mǐtɔn lɛ́ɛ, bó nɔ kpɔ́n émission mǐ mɛ e nɔ ba yi toxó tɔn lɛ́ɛ? Étɛ́ lɛ́ɛ nyǐkɔ tɔn mi ɖó, gbewǎn tɛ́ mi ɖó bó ná nyi sɛ́ dó yě? Xó ɖě ná ɖɔ ná yě ɔ́ nyí ɖɔ, ní ɖɔ yě ɖó alɔgɔ́ ɖé hǔn, yě ní bó gɔ́ alɔ ná oví ɖě fofó Jacques jó dó nɛ́, kpódó asi yětɔn kpó. Azɔ̌ e xó ɖɔ ma wa ó, tɔn ní ɖɔ yě ɖó nǔɖé, ní ɖɔ mɛɖé mɔ nǔ kpɛɖé hǔn, ní ɖɔ ní bó zé wá. Énɛ́, bɛ́ ní ɖɔ mɛɖé mɔ alɔgɔ́ ɖé, yě ní bó tɛ́nkpɔ́n bó gɔ́ ná Basile Jaki sín hwɛndo kpátáke, oví awe e é jó dó lɛ́ɛ, súnnu ɖokpó, nyɔ̌nu ɖokpó, kabǐ anigle wɛ é jó dó. Ɖó kú wɛ é nɔ kú, bɔ dossier mɛtɔn dó nɔ jɛ gbangba. Ní ɖɔ a kú gbe ɖé gbe yě ji we, é ná tɔ́n. Otan ɖé dó go we lɛ́ɛ kpó kpátákpátá nɔ tɔ́n. Ɖó ní ɖɔ mǐdɛɛ fí, nɔ mɔ ɖɔ mǐdɛɛ fí, vǐ awe lɛ́ɛ jɛ́n nɔ bɛ́. Ní ɖɔ gan lɔ xo gbaa ɖé, é nɔ bɛ́ wezun jɛ kɛkɛ́ jí. Hwenu bɛ́ yɔkpɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ, yi ba mɛ ɖé bó yí wǎn ná vǐ étɔn lɛ́ɛ titewungbe. Ma tɛ nɔ jó yě dó. Awɛ mɔ jó yɔkpɔ́ lɛ́ɛ dó, wúsu ní ɖɔ é jɛ gan ɖé mɛ jɛ, é nɔ ɖɔ yɛ ní gbɔ bo yi bo yi wɛ dɛ. Bó bɛ́ yě dó gɔ. Din to klé mɛ, gbewǎn tɛ́ a ɖó bó ná nyi sɛ́ dó mɛ e ɖo kpínkpɔ́n mǐ ɖo jlɛ̌ mɛ lɛ́ɛ? Xó ɖě un ɖó bó ná ɖɔ ná mɛ e kpínkpɔ́n mǐ lɛ́ɛ, ényí è ɖó alɔgɔ́ ɖé, è ní gɔ́ alɔ vǐ awe élɔ́ lɛ́ɛ kpó ya yětɔn kpó. Ná Mawu ná. É vɛ́ wǔ, é vɛ́ wǔ, anigle yǐ ba dó fínɛ́ ɖó nyɛ sú gbɔn ɖé ɖo fí, mi fínɛ́ jɛ́n mi ná nɔ, bó ná sán kan ná ɖó é vɛ́ wǔ titewungbe, mi ɖo kpínkpɔ́n mì. Amɔ̌ cá si ko ɖé lɛ́ɛ nɔ wá dó, bɔ zǔmɔ́to ɖé nɔ wá jɛ lɛ́ɛ. Mi ná kpé to jeudi ɔ́. Zé mɛylɔ́kan towe bó ylɔ́ alǒkan ɖě xixa tɔn nyí 97 72 60 66. Mǐ ná dó afɔ ná we lobo ná wá fí ɖě kpékpé ɖě a ɖe, bɔ tan to towe mɛ tɔn, mǐ ná ɖe tɔ́n, hɛ̌nnu towe sín tan, mǐ ná ɖe tɔ́n, nǔ ɖě e vɛ́ mi lɛ́ɛ, mǐ ná zé dó agbegbé lɔ bǐ kpákpátá jí, bɔ vǐ mitɔn ɖě ɖo aja kpó ayɔ kpó, yě ná nyɔ́ su ɖě e nyí su bɔ è ɖó ná nyi, bɔ é ná nyí ɖagbe ná yě, bó ná nyí ɖagbe ná hɛ̌nnu lɔ. Bé té dɔn, é ma ná hú gǎn mɔ̌, wǎ se tan té dɔn, mǐ ná ɖó te ɖo fínɛ́ bó ná ɖɔ ami ɖɔ zí ma lé. É jɛ gbe ɖěvo gbe, mǐ ná sɔ́ kpé ɖe agɔ̌n ɖěvo jí. Nɛ́ bó nɔ mɔ̌.